ياسين زهار ازول فلك هنا لبغونا زور ازول فلك ما بغينا دالي طوطال الشاولة داكني الهضر يا مون فرير وي كان سينا هذاك يا با سوسي زمر ما تساولة لا لا خيطوش ازول فلك يا مون فرير الأونز الأونز أنا اللي لي تريبيون على دنا اللي بيري ماسينا أقول وراش نغيركم مثلا ماسي يستاهل إن شاء الله أدفع نركض سفيان هزل فلك يا مفرير هزل تحمايا بارتاج وماكسيموم أليل الأونز يا جماعة الأونز إن شاء الله أدفع الرشنا يزور يا في دمار ها ما هو اس ما تشون ديريكت اي لا جماعه زير يا مفوت نظرا وجي لنا دقيت ورا بري بارطاجي ثنا يثما ثنا لايك سورتو سورتو زي لعنا يروان زرا ما قلينا اوريس كونسوماما لي جام لي كور لي بارطاج هكا كي بالك يا هات ولا مصدر لي سكيمي تاريفي بلوكي اللايك وجبنا راه كي زدت راه نسيت السينيالمون الساكي سورتو سيدي سوجي صحيت مليح سكاد لي سيرتا فيريتي اي مثلنا امازيغن ليبيا il faut être à l'écoute aujourd'hui vous allez savoir ce qui s'est passé on était de Nigara mais vous allez savoir exactement ce qui s'est passé pourquoi j'ai annulé mon concert du 5 janvier 2019 salam alaikum khawti les haïtiens de Libye les amazigh de Libye je suis fier de vous لا يرحم والديكم كونوا في الوعد باش اليوم تسمعوا اليوم نفضح علاش جي انولي لو كونسير دو 5 جانفي في ليبيا تعالكم تسمعوا حبوا لي فيريتي شو ان بوالور جو سي دو كو جو بارل
هاي يما شارع زوين في الامور تما زوين في الامور حنايا فوالا ايا ننات كان كي شي طاح لا ميوزيك لي طون داني من كوطا سيدوان اوني ديجا افون دو كومونسي اوني ا 500 اي كالك اينيس داريو لينيتد مي شير فان مي شير زامي Je tiens juste à vous expliquer encore une chose aujourd'hui très importante. Zilalayenoun, restons calmes. Il ne faut pas répondre à leurs provocations. Ces gens-là, leur devise c'est quoi? D'ailleurs, hier même, je discutais avec un ami. Je lui dis, je prends tout, toutes les insultes, les menaces, la façon comment ils s'expriment, ces militants du MAC. Je vais faire une constitution et un projet politique pour Farhat Mehni. Il n'a pas à se casser la tête. Je prends juste ça, je peux lui faire un projet politique. Sa politique se limite à ça. D'accord? Moi, non. Moi, c'est le respect. Pas d'insultes. Pas de mensonges. Pas de critiques malsaines. Fais ma cheval à dîner. Parce que, quand je vais dire que je vais dire que je vais dire que je vais dire que je vais dire مسكي دبا دا فيون سكي في وكان غير ترونكيلي درك ما تولنيو الوغ جامي درك ما تولنيو كشي نون تخي ديريكت اي تخي تخوا ما دينا الحاجه على ميسي عارف لاش اون بروف اكابلونت تو نو با مو دير لو كونتر الوغ اجوردي لي سوجي لي بلوز امبورتون اجوردي جو في بارلي دو بور كال ريزون مون كونسير ا ايتي انولي اون ليبي لو 5 oui, le 5 janvier 2019. Voilà. C'était prévu que j'allais chanter pour mes frères berbères et mazirins de Libye, à Sawara. J'étais en contact avec un des responsables là-bas, Rachid. Normalement, c'est Rachid Sadawi. Monsieur Rachid Sadawi, si vous êtes là, je vous invite à intervenir dans mon life, dans la transparence totale, noir sur blanc. Hanna khatina les mensonges. Alors, on reste dans le respect, à des wahda. De deux, ce live, je vais le faire en kabyle et en arabe, en deuxième position. Pourquoi? Pour faire comprendre mes chers frères, un nazir de Libye. Wallah, je vous dis que vous serez à la gel concernada. C'était pas prévu que je parlerais de ça. Sincèrement, je l'ai complètement zappé, j'ai complètement oublié. Mais aujourd'hui, j'ai vu un de ces clochards qui se prétend soi-disant un poète. Lui, au moins, tu sais la vérité. Vous avez aucune chance de s'en sortir. Vous avez une seule chance, comme je vous ai dit la dernière fois. Comme j'ai adressé un message à votre pseudo-président, de dissoudre ce mouvement, et de quitter la Kabylie, et de ne plus jamais reparler de la Kabylie. Il n'a plus le droit et n'est plus crédible en Kabylie, parce que mensonge sur mensonge. Hier, j'ai constaté deux choses. Le premier point, je suis resté sans dormir jusqu'à 6h30 du matin. J'ai même les yeux cernés, parce que je sais que je suis en plein combat, je suis en pleine guerre. Je dois la gagner cette guerre. Comment je vais la gagner? Je vais la gagner avec des preuves. Alors, le militant terroriste Haddouche Zellel, je le dis, je l'assume, j'ai assez de preuves que c'est un terroriste. Alors, déjà dans sa vie quotidienne, comment il a infiltré le MAC en tant qu'islamiste. En 2016, il faisait des 2015-2016, il faisait des lives pour séduire nos frères et sœurs kabyles d'intégrer le mouvement islamiste. 2017, le 5 mars 2017, c'est moi-même qui l'a présenté au pseudo-président Farhat Mehni. Depuis le jour, il est devenu fan, accro de Farhat Mehni. Auparavant, il faisait complètement autre chose. Ah, c'était un islamiste dans le sang. Depuis qu'il a mis ses pieds, il a tout fait pour intégrer le mouvement et gagner la confiance des responsables. De là, est devenu maître à bord pour infiltrer le mouvement. L'islamisme politique qui règne au sein du MAC,
ça vient de lui et certaines personnes avec lui. J'ai pas besoin de citer leur nom, c'est pas intéressant. Moi, j'attaque que les têtes. J'attaque pas les petits oiseaux. Les petits oiseaux, j'ai rien à faire avec eux. J'ai pas de temps à perdre pour eux. Alors, mes chers frères, je commence par là. Je commence par lui. Je vous ai dit il y a 2 mois. J'étais acharné pour vous prouver A plus B. A plus B. Que c'est le clan de Farhat Mehni, à sa tête, Haddouche Zellal, qui balance nos frères au niveau des frontières. Il les balance. Parce que la stratégie de Farhat Mehni, il y a Khaoutina, faut comprendre. La stratégie de Farhat Mehni. À force, Nes, Tahel Hebs, des jeunes tombent en prison, et met la haine au Kabyle. C'est avec ça qu'il peut déclencher une petite guerre civile. J'ai tout dit. La stratégie de Farhat Mehni, je l'ai démasqué de A jusqu'à Z. Pourquoi? Houa, il a tenté toutes ses chances pour déclencher une guerre civile parce qu'il sait très bien qu'il est à la phase finale. Il lui reste plus rien. Avant, j'étais sympa, je disais que vous avez 1% en Kabylie. Aujourd'hui, je peux me permettre de dire 0% en Kabylie. Le peu de maquis qui reste, ils sont en France et à l'étranger. Et le reste, ici, les pauvres, ils sont en prison. Ils ne méritent pas d'être derrière les barreaux. C'est Farhat Mehni, ils sont clans qui les a mis en prison. J'ai réfléchi à 2 fois, en plus, sans compter les échos que j'ai eus. Comment ? Mes chers frères et sœurs, réfléchissez un petit peu. Un jeune qui est en cavale pendant 7-8 mois, même ses parents n'ont pas le choix, même ses parents ne savent pas où il est, il contacte Haddouche Zellal en France. J'arrive tel jour par Oran. Avant qu'il monte dans le petit bateau, il se fait choper. C'est quoi leur stratégie? Leur stratégie, les militants importants, comme Mustapha Akouche, comme plein de militants importants, ils les balancent. Pourquoi? Pour créer un soulèvement. Ah là, les arrestations, l'État en train de faire ça et ça et ça. Ah, d'accord. Ça, alhamdoulilah, ya Rabbi, la Kabylie, elle est consciente. Le peuple Kabylie, il est conscient. Alors, j'abrège, et hier soir, il a fait un live jusqu'à 6h du matin. Monsieur Haddouche Zellal, je m'adresse à toi. Si tu penses qu'à 6h du matin, Amerochet dort, Amerochet est un guerrier, il dort pas. Ton live que tu as effacé, il est enregistré. Ah ah. Tu as dit quoi? Ça fait 4 ans, tu aides les militants de quitter le territoire algérien par Oran. T'as donné les prix. Combien ça coûte? Tu as tes amis à Oran, l'un d'eux les bateaux, Iksan, le Vavar, Aïssoufouran, le Haraga. Ils ont réussi. Par l'ordre de ton président de tomber en prison, tu les as fait tomber en prison. Bravo, alhamdoulilah, on a vu le masque tomber hier soir. Moi, je l'ai vu le masque. C'est pour ça que j'ai enregistré ton live. Je l'ai enregistré, je t'ai entendu, je t'ai suivi, quand tu disais, ah, ce live, j'ai dit des choses, on sait jamais. T'inquiète pas, ton live, il est enregistré. Ton live, c'est d'affaire du tribunal. C'est d'affaire, qui sera joué comme, il est kindergarten, Alors, Yasmassan, il a tout dit. Issaan, al-Hababizdiwaran, Issaan, le Bavar, al-Serwalen, Imarnassan, à l'étranger, en Espagne. Il a dit de sa propre bouche. Le live, il est là. Si je mens, la chèvre divine. Aya, il a dit, le bateau 40 à l'heure, qui tourne à 40 à l'heure, Tchaflouk, 35 à 40 millions. Série, le plus rapide, mais il a dit, ça fait partie de la constitution de Farhat Mehni. Série,
90 مليون فهمك هناك ذنك صافي 4 سنين صافي 4 كيف صا سوبرمون الى تو دي غير وزيرا لا ما يكيف سي بورتون سي ان اسلاميست تسال على الكول وزيرا لا شو يسي بوي الشوا لاكين ام قرانان ان ثنيت كاكيني ميرسي تاعها ثرو نقلبا يوصل لا فيديو اها سمحتي كانت ولي من العجبه الزاكي الا ونوكلو شهر ذاكي الا ذاكي ديال التيار الا كيتي التيريتوار ناد كلش ناد كلش وشينا هذا الهضر نايا مثلا فرحة مهني ذاكي راك لي ميليتون الشوفروني لي رونارون بوليتيك يجمع غويات وقال لي نافي دياوين الحبس ماشي ذنك ناضوي نافي دياوين اي داوين اي داوين استغراثين اي يا راوي اي يا راوي وانت كيد الدنيت ماذا بقيت كيد لي ميليتون ماذا بقيت كاين لا غن الوغ فيرتي دو لا فيديو كي جي بريباري تورتي دوالي تيتك سا خير سي السيبار وكي قرناس انزا ان بتي كلوشار زاكي زاكي جاتو كنت راه سمحتي لي قلبت شويه في الحاجه امبورطون سي غيون ابو حبيب الى بوكو شوز ا دير سي ان اكس ميليتون دو فرحات مهني سي ان انتيليكتوال سي با نابورت كي ايسي سي دو كو يبارل مي وين دنيغ إرقاز نتيدت إزون كيتي الموفمون سي كو سي تون فيريتي هاني داك يا حبيبي وغير كدو في غير هكاكي ولكن دروشة هادشي ديال الكونتاكي إذا لي لا يزميو حس كان ما تريبوندي لي داك كينا عندي الفضحاء بارطاجي تايا ثما ثنا رنوا لي تدات تولي مع ميروش ما يسكي ديف بارطاجي بارطاجي تي راه خل الميساج هادي لحقك ولا قبايل باش ديفان الكذب ديفان صح باسكو سي فوتر افونير سي فو سي لا فونير دو فو زونفون كي طون جو نيكون غير غارك كي بور غان مو جاري غان نافوت ما في غنى روكا روي واش كنحبسها كلش نو بارلون بلو مي انا ما كونسيونس وي تجارة روندير نو نو لا تصروحي ندير لعبه لا تروحي ندير لعبه يث مثلا لورا ونا با لو دروا اليرور سمحتي كم دقيقة الو مون امي ازول فلاك ازول فلاك يا مرقنا ازول يا مغناس النار ازول فلاك صافا صافا قيم كان كنتبع هذا شادينيا اشاد السنعثة ماش كتب غيني يفيد نكون هكا لكنك قرنا لكنك نشد لي سياستنا واضحة ألو سورة أم لا ناقي أرجو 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 حبسك قبل أن تبدو ضوء بسيدين ذي سوارك وثويلو لسرن تجميل تنقرحت يعني شابان تمارا تنقرحت الفشتا شاورن يون ورقز تعيشي سندينا قرناس راشد الفوني وكيسن انتو كيما نسن نماك اسمي راشد سعداوي ذي قاعد شي الزوارة ذي قاعد شو كلمة زيغان شاورن تو كلمة زيغان الليبيا انا نسع راشد اكمثنو غطر مكني فاد شابر انو يطحن مكان راشد سعداوي الفوني انيس نيون ما ناس نقل تما ناس وكي رمضان حمالي رمضان حمالي يجيون حرم سلمو كان ويضا حرم رمضان حمالي رمضان حمالي هون مقارن عن ميروش البطار ميرسي سولة دراشيد الناس الخماضي ناف انا ناس القضايا كيف بس رمضان حمالي يجي سماني ما نسع ميروش ذن تري غنين دينا دي الزوارة تجميل تتشابه كان صلاة الصلاة كان الكل كل شيء نسافي تسوى كان الماكلة كان كل شيء مازال طروا الجول باش هادي خدم القضا سوليداريتي اونوماج يا دا شابان دي زوارة رمضان حمالي اسمي سواكي وبا طارق اسماني ماني صامي راه حرام طروا جورا افو لكا افو لوماج النية اسخسي تليفونيس يقول لكم السبب عمي روش انت مير ديزنا في التكالي اللي بربن كوك الحدوش
في الناس قام كتن بوميليتون ذا معناه سور كل يرم ضد حمالي كتن بطر أميرش جمين زار الدولة أميرش الدولة سنخت دي ثمور سنخت اون 2011-2012 نسوك ذا ولد الهد حركي ذا خلا لاميزان ذا كيلتير مولا معمر يوالي سبوتي روح عندي مزيان الزوارة وانا صار راشدة نهجة كلش انت كيل رمض حماليني نرمض قبير سين اول الناس راجد سادة وارجو يليف تاكيزي ثلاث القبيلة في اول ننس من هجة كلش امشا نبي تيري فامينا نتكري زادي باش انا هجة يتاكي الله صال ومن بعدين تقارو نتاكي زارة انتو توقتي سكات برزون تظهر راجد سادة وي إني صار جو ذبع ناس لغني ممن تحمل را الدولة إننا نسألة تك تنقر الطير سمير سا أكسر بلاد بسي شور نرجع تساعدوية ننسست أكسر بلاد بسي كم من النظام الناس نلا الناس وكسي تندبومات الجيبكا ننسست ديروح الناس ديروح طير سمير أكسر بلاد بسي لا لا أكيد جاذورة حبسة أوه يا غليد يا غليد يا غليد سوا سوا صحة لن كتب وذاكي كجوي ديفلوبي أساك طري زبورت ألو راد زويرا سقوكي لليبي برادو على الغرس أدو غلا ألا مانيبولاسيون فشو عندها درام أشحال أيا إذا شد حدوش زلال وقلك وسينا نغني هذا هذا ولا نخمى البوليتيك ولو الغيوليزم الغيوليزم فرحات مهني يفش في رفاس سي تو بوان لا لين ولاش ديك السن لي فري ميليتون سون باكي دوبي لونتون ايزون كيتي ايزون كيتي الموفمون صح الوغ هي تما ثلاثه يستمع فين رشيد سداوي في لي كومونتير جو في تفير مونتي دون لايف تي اون ليبي الى نيك موردوليت الى نيك الى نيك القبائل ايزون بوزوان de connaître la vérité de connaître la vérité و تروحونا راه في خلفوش كون بغي غير تشر لحبسنا الجزائر سي قبيليين و بغي غير تشر تما قبار سي قبيليين سي سا مون اوبجيكتيف فرحات مهنيه ان كريمينال ان كريمينال او سونس بروبر دو تيرم هذه لا ذاك يبغى في لي سونتيمون دي كابيل جو سوي لا الكومباتر اي دوطر اي دوطر سورتو ميتونون سي ديرني طون بوكو دي جون كي مو سوي زرم بلي سي الحق وني عام 1300 بيرسون كملت القبائل اللي قد ولي الغرا عرضني يدري ليبيا اللي مازيغن ليبيا عرضني يدري روحها غنيغ لو 5 ناسن افي فورابل افي فورابل لا وي سون لي زامازيغ جو سوري لا لي جمعيات مثلا انكور انكور ميرسي بوكو الغرا جي اكسبتي لوفر جي اكسبتي لانفيتاسيون اي جو بريسيز بيان غراتوي سواء أنا كنيني صردينا في عرار المزيغن شو ان كومباتون في ان كومباتون جامي جي بري ان سنتيم سي بو اجوردي كي جو كومونس جامي خدمة لا شونسون لو كوميرس جامي تاكشي لا شونسون لوماج كي اخر من دي ليبيا لي بربر ليبيان سي بور ان كرون ميليتون بيرسونال دو شعبان نبوغني يروح مسكين ردينا ذي قلب الخدمة يوفا ثمون كار يوغال دو شيف فوالا لي فري كابيتو ان القهوه ديك الشم لا بروميير فوا مي لحق ردينو السينيوني ولا لانسين بربر السيني مازيغن يكشم يكشم الناس كي قبل وجا دار قلبها الخوذ ما سطر القدينا الكيرا يكمل اس ديال الكيرا ناكل القدا كونتر القدا في ابري سطر القضا كداري شي كملاس انغات دي زي اسلاميستي في الغن خدم الناس شاكاني خدم الناس لوماج كونتي مون بروبوزي جي دي دي شابان وتروحوا غير على لي بيضا تخدمها اوكي الوغ خدم من درافيش تقصير راك رشيد هكي برسك تولي سوار نهضر دي ميسنجر خدم من درافيش على ميرش اون ليبي لو 31 ديسمبر 2018 تسكاني 2019 جي فيتي مون نوفيل اون افيك كي افيك اكسل بلعباسي بلالا كساوي راس بلالا ها تفوت تكومبرون اكسل بلعباسي بلالا ابو فرحات مهني 31 ديسمبر ديك شو عارف على الله سواريني تشانييد ذي سين دا ميرو تشويفو شو تخدمو لا شو خدمة ام كاثر حضون ليبي ام كاثر حضون ليبي نعاس تكون ويكسن الخير والبوليتيك شو كيلكن دو موديس
اسمو هيك ساخر البوليتيك كيني سيد لاني ها نيكو إذاك ماشي دي مازيغان ويذاك نيك تلابنت كان دي مازيغان ويذاك سي دي تيروريست لانك تو فوا باسكو تو اون تران دو فير طون كومبا كونتر الاسلام بوليتيك تحضر دينا والله ما تغلطت هناك بريدني سوشا تروح هذاك منين سي تونس المغربي هناك في القلب لا لا كون دينك حتى كنا تمضض انير طون سبيكتاكل سي سون با دي زامازيغ سو سون دي اسلاميست كي سو كاش ديريير لا مازيغيتي اي مازيغ من ليبيا قال لي فرحت مهني مع اكسب العباسي بلالا قال لي بالك تروح هادوك ارهابيين ماشي امازيغ سكاش ديرير لا كوفيرتور دي زامازيغ مي هما ارهابيين عشروحك ما تزيدش كاع تولي ما تزيدش تشوف ضو يقتلوك توا كي لوت توا كي كومبا الاسلاميزم اوتوماتيكمون ما تزيدش تولي داروها لك اكسبري باش تروح مو او ليو سي با اون بالونس بابا ما تفجبل جورو دو دير رشيد aujourd'hui je te demande pardon si je te l'ai pas dit. Ah oui. Mais j'ai dit non, je n'ai pas créé une zizanie entre le Mac et les Amazirs de Libye. Ça sert à rien de le dire. Had el kelb dork. Had el kelb zama poète, poète extrémiste. Et il a fait une vidéo sur ça. Alors à chaque fois, vous faites une déclaration contre moi, et là, t'es comme avec preuve. Alors, c'est Farhat Mahni, Aksab Labassi Bilala, qui m'a interdit d'y aller en Libye et d'annuler le spectacle. Mon ami Azulf Lek, voilà tes dettes, voilà la vérité. Alors, je te laisse, nous allons par étapes. Afinti Dininia Kinmelent. Toi qui es un intellectuel, un homme politique, tu as roulé ta bosse dans ce milieu. Maintenant, alhamdoulilah, t'as tout compris. Il n'y a qu'un qui dit qu'il a rien qu'à faire la guerre. Comment ils sont en train de manipuler la situation. À quoi le rôle? Juste pour... Oui, pas de dîner à ce jour-là, on a pris une deuxième fois. Vous avez pris une tasse de la guerre et vous avez gagné la meroche. Déjà, un nouveau significat, ce qui sera une étape pour donner le statut Amazigh, n'a pas été Amazigh ou Ya. Les choses que je dis, pas chez des Amazigh, n'a pas été Amazigh. La Ya n'a pas été Amazigh. Tu dis, tu qualifies des gens, des Amazigh, n'a pas été Amazigh. Tu dis pour qualifier ces gens-là, n'a pas été Amazigh, c'est des terroristes. Déjà, c'est des accusations graves. C'est très grave. Et où n'y qu'il y a Ardan, où n'y qu'il y a Ardan, ça veut dire qu'il va qu'il y a le mot. Rachid, un certain Rachid, tu me dis. Saadawi, oui. Saadawi, ça veut dire qu'il y a un guerre, là, il y a un guerre, là, il y a un guerre. D'après Farhat Mahni, et Aksal Belabazi. Voilà, Rachid, il y a un écoute, Rachid Saadawi, il faut qu'il y ait des liens, des témoignages, des liens, comment il a eu ses contacts avec ces gens-là, est-ce que c'est vrai, c'est des Amazigh, c'est des terroristes. Non, il vit là-bas, il vit là-bas. Il vit là-bas. Eh ben, ah oui, il vit là-bas. Un jour, on va le contacter, on verra comment est-ce que c'est vraiment. Bien sûr. C'est comme d'habitude. Mais je ne vois pas qu'il y a un chimie déjà. Je ne vois pas pourquoi ils t'ont empêché d'y aller. Est-ce que c'est pour Zama, pour ton intérêt? Pour soi-disant, c'est pour mon intérêt. Ah oui. Ah oui, oui, c'est pour mon intérêt. C'est pour mon intérêt. Fais très attention. Ah oui, d'accord, ça veut dire que Miroh Lufnir, il n'y a pas de danger. Miroh, Aksab Labassi, la Libye. Ça, tu as scoré ta guinte mort, tu as scoré la vérité, si tu es de DRS, fier. Voilà, mais allez, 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 200 euros par mois. باش كني مانيبيولي انت سوال ارجع لي كومونتير هنا كل دوال اللي غاشي الكاز دي غون اتا سكورز اتا وثولت الي دي لايف انيتيد مونتر طون فيزاج كم لا واليك يا مون فرير اه وي فولي تابي فور فولي تابي فور وي كذا يا تا شي وين كذا عمرو شي جماعه باسكو لي سون با كونت مي دنيير سي دي جورنال سي با دي جورنال كي فون لا بوليتيك سي نيمبورت كوا كون تو دوموند او بيبل كابي دو بايكوتي اون اليكسيون
صافي دير القبيلة جبن ويدي لان فريمون سي دي جون كومبيتون ويدي عاد جبني منسن هذا شي عاد تجري التيرا عاد تجري لي كلوشار لي فوايو بخون لومبلور صافي دير ويدي جبني منسن هاد كولين ويزا إيزون غيان أبيغ إيزون لا سي دي فوالا سكي سي باسي دون با مال دو كومين أون كابيني تو فيرا عميروش لا سي كاتاستروف كي سي جي في تورا لي نوفو ميرا ويدي يزدن باسكو إيزون يزدن بار ديفو Vous votez dans la finesse des vénèbres. Votez quelques personnes, c'est leurs amis. Et j'ai connu des certaines mères. Tu verras plus tard à Amiroch, ils ont eu mon cabine. Ah oui, là, il y a une trop la cabine, Fara. Fara. Fara, la cabine, avec. Hattar, quand tu demandes. Le maire, c'est le fiscal, l'institution, il carvène à l'Omden. Exactement. Le premier magistrat. Exactement. Alors, mais, on s'en fout qu'il y ait des choses, le FN, le RCD, le FFS, qui sont ceux de Miss Zaref Dergel, Miss Famille. C'est vrai que je te coupe juste la parole. Reda Chachoua, un gars de mon village, je connais très bien son père. Je connais très bien son père. Son père, c'est un grand intellectuel, un homme libre. Son fils, pareil, il est de couleur FLN. Mais Zred, c'est d'être un acte frappé d'un petit bouillon. Parce que de la vie grande, de la vie sérieux, de la vie, ça ne regarde pas ta couleur politique. Ce qui m'intéresse, c'est ton projet pour la région. Eh ben, je le félicite à Sagui Reda. Mes félicitations, mon frère. Tu mérites mon soutien et je serai là avec toi jusqu'au bout. T'as le merci. Kim la wali. Mais vous avez de la chance à Amir Shkunoudi, Nathan, de voter pour quelqu'un vraiment et se présenter. Parce que on a aussi besoin d'aller avec des présentés, Rachim de Franfundas, pourquoi on a des gens qui sont emprisonnés. Alors, c'est bon, vous savez, je ne parle pas de ça. Quelle est la commune, oui, vraiment, mais elle est autour de la chance. Elle est autour de la chance, oui, je suis pas avec Kadhafi, je suis rien du tout. Je suis un révolté, je suis un nationaliste. Pour éliminer l'intelligence de la Kabylie, de mettre que des charlatans, des islamistes, les pro-intégristes, aïra. Bah, chacun a le bon accord, la Kabylie, de faire la guerre. Et là, chaque stratégie, là, hein, c'est pour mettre la haine au Kabylie plus encore. Bah, les ADS, des soins, c'est garde tardac. Les tests sont butés, là, quatre tardac. Comme la Wally. Bien sûr, mon frère. هذا هو شيء سينيري بونسي لك بليني في الغام البويكوت يا باك سوسي الور اسكوت سالات سيرو مدين موديك تفنا ساكي لي كومين سي دي فوايو سي دي زاكومبيتون سي دي زوبورتونيست سي دي سكون سالا دا شان سيرو تيكزاكت نعم نكوني كدو موندي البويكوت سي انو داسيمي لي كونسيكونس وي سال دي فو با دا في دافو هذا هو نيك لي ليزيكسيون شي واش كاسكو تو عارفين لا كوميساري انا فابريك c'est vraiment le magistrat le plus proche de citoyen unique. Mais vers où tu as d'aller, c'est une dimérane, vers où tu as la ville, vers où mieux c'est là. Mais je suis d'avoir un acte de oui. Ça n'a rien à voir. Donc, je suis demandé le boycott de ces élections. À la fin, les élections à Dente, où les dividendes à l'histoire B, on n'aurait pas, les listes de scènes, c'est une catastrophe à Amérochaïma. C'est une catastrophe. أنا نزف كان 4 دروا ديال نكوني بيرسونال محد وش قدني ذاك نجمع زدي ديري من هذا نحدو شد غادي تيمونيي نفكا يا سيدي ديري من يقني الشبا هي الجماعة هذا نحدو شد شنو كان يبغي ولا الدنيا في كي ناس سيدي هي الجماعة نجمع والله نجمع زدي ديري من عمي وش سنيت وفين اون بليس ماشي شو با لا بور تيري سون لومبيلونس مي إلا ويسعر هذا الشيء ديال سوشا ديال دخانيس نكونيس دي جمعان نشجع سيدي ريمان حدو شاتا مازال ديال الحيد سان اسمي شجعني ريمان انا فان كاينين هادوك الشيء ماشي دار كاز اشنو ماشي دار كاز كونت اي تي دون لو بوزوان اي مون فوا تو لي جور
tous les jours des lissages. Je n'arrive pas à faire ça, c'est parce que j'ai besoin de travail. Ah, ça, il n'y a pas de souci. J'ai un travail, des footballers, des choses qui sont à vendre. باش ينهى فيكي ديال السيرزو كيعمل لي في كياف هاك ما يبقى تسوسي روح دا تخدم دغوري نوغي لوجي يبقى تسوسي كون هاك اللي دايني قدرات اسني دو ساعة ميرو شي ما تدار فيه ماشي ضايرة ضايرة لا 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 سي لا فيريتي يو سدر تدار فيه نكوني سي خلص وني في دي كون دندا كوني سوا ديزون كوني سي خلص لو تاكسيني باسكو سوا ديزون قال لي دندا كولي وذا حبيبي وزي خلصنا تاكسي باسكو لا ميم با دو كوا بيي لو تاكسي داكور يا با تسوسي البرغاز دخاني دا يتنسو هادي يتشريسو من تا لي خدم غوري لي مغناس نسعى كلاري جونا يتش كويناس القش باسكو يسد افيك ان ديبوردور يا سروالي نيس ميليتار انا واش نا لا ريجون زمان التيموين كويناس القش كويناس الماكلة كويناس الفريجيدار كويناس تو المطلع كويناس تو Ok, et comment c'est travailler avec moi? J'ai fait des ces avances, on ne voit pas parce que ça a un problème. Et bien, il commence quelques jours avec les chadis. Et comme ça, deux jours au lendemain, il a fermé une avenir. Et là, il y a eu un ami. Il dit, je ne veux plus travailler. Et, avec des avances. Avec des avances. Il est sorti, il est sorti. Il est sorti, il est sorti. Il ne répond pas. Je garde des messages avec des messages un peu durs, mais je suis je garde toujours les messages. On va définir avec le cas. T'as la bien, tu es le plus brillant. Et je suis le dergues, je sens un message. Je suis le dergues, d'accord. Je suis le dergues, répondez. Il est un raid, répondez. Je suis le dergues, je suis le dergues, tu me réponds. Tu m'expliques, il est de chine, il est de chine, il est دغنيه ديال نوف اكزيستون ديال حتى النيغاز ما تروح الدور انا حسب دعم ولا شيء ما تسمع شي شاء الله جاك تسمع شي تاس اوني 800 بيرسون على بوكني زريز ساعه طاس لي روتي تروحوا للتوبيس ثاني لي تيكو سمحي كان سمحي كان قدي لي غوا مقلا اون ا كومونسي اون ايتي ا 1200 تراك دفكا باللي ذا شوت الربرب الفرحه مهني وكذني كو الا بدا كي تورا فونو تنسلو مغارا افلا فيلغاريتي لا سكت تيروريست الفرحات مهني مقلا كل كومونتير نسن ما يلاي وندكي ديك سندر كاز ماشي ذا قجون الا الرقمات الا في ماثين الا سي لي ميم كي روفيان سي بور تو سامبلومون ديكوراجي لي زوتر الفون وقلت دايت مثلا وشنا نقول ترى مثلا ولما سني ويكذا كيكون يتواسيف وقلت له قلت له كونتري ريبوندي تاسن اتاين زعما تاكي تاسكورتي دورير ما تمطوط في كندود ميم ماشي تمطوط Ce n'est pas vrai, c'est un homme, au nom d'une femme. Alors, que des insultes. Ils n'ont pas d'argument. Allez, je vous défie. Devant les 800 personnes qui habitent, quand vous mettez des commentaires, dites de leur nom, non, si vous avez des messages en privé, vous n'êtes pas Si vous pouvez vous défendre. Les masques sont tombés. Qu'est-ce que vous avez dit? Nira, c'est qui je te promets une chose. C'est parce qu'il était convoqué, c'est qu'il s'est allé l'outil. Tu m'en as tout Je peux te mettre avec ces routiers, et que ça rentre dans Tunis après, débrouille-toi. Là, je peux te mettre. Ok, mais je suis en sécurité en Tunis. Je monte par Tunis, après, il n'y a pas de souci. Parce que Zéran, donc, il est dans un monde d'historianique pour vous. Et tu l'as en sa tasse des routiers, tu l'as en Tunis. Là, il n'y a pas de souci. Voilà la récompense, et Zéran, j'ai pris même. والله عمي وجه المال جي بخي دي ريسك باسكو انا تبدا فيه ناني تقول ضايع فوايو ما كاع كلوشا نو سيدا راني سيدا راني مصوت نكفد انا كلاري جونا باش يدوا ضوا كي ناس نو سي كي الا بوزون ترافاي سي با اكني جي بخي دي ريسك انا هنا سكاوي كشجاع تونس يا با دسوسي اي فوالا لا ريكومبونس روح يجي ولا ماشي الركاز ولا كيني سي تان كلوشار سي تان اثاين تحدو شاسي تخلي سنتي قراتي الروج او كنت بلاك تنزطلا سوا كيني الروج باسكو انا دي الكومبا ماكي اك ما كيني فغا في الكومبا ماكي ما تاكيد لا كابيرين كيني جلا كي كم لا والي لو بير سي كي لا جامي تي دا مغناس ديك سي فوغيني و دا مغناس وغي اك دينير اي سا اون ريبيتاسيون افيك لي ستوديون فيا لا اسكو لي با سي ستوديون الحمد لله هيك
الجيولوجي يعني ناس زرد دماغ الناس القوات لو سمي فوالا فهمتو تي سونيا حمادي كوني تري بيان سا في دايور سي ولا غاستو طالر بور انترفونير دوماج اوز ايتازوني هاد مازالو تكيرارا فغي سونيا حمادي باسكو سي فام جو ريسبكت كي لانترفيان دون دي سيتياسيون ام تيكا داكي ميم انت تي لون كي سي كوم جيرون كي سينكيني الور تزرى هذا شوز ارغازي كاتم طمطو تي سي تدس طمطو تي سبع ثم ديز اثنين توري اي تمنطار دي باريس قلب سيناتيا انا استخدم الكواض لكن كذا مزيغ نو مي يظلي يا حبيبي يا سوا ايزون جوي ان جو تري امبورطون تري امبورطون بوليتيكمون بارلون ها الكتاب عرفن الكتاب عرفن باش تكسر لي بوين فابل لي بوين فابل انسين بور لي ديماسكي اشاك قرار اللي نتا دو كلوشار اللي حدوش لي دو كلوشار اونسومبل هذاك قرار الى قتي واش ولينا لي ديتوني باسكو سنت تشيارا تورا ولا الناس واش ولا لي ديتوني الى قد فغن نكون قلا هذا الفيرسن هذا الفيرسن 2000 كيلومتر هذا الفيرسن هو اللي تكشم الدار هذا نكون قلا هذا الفيرسن ما كان قادر فرحات يهضر سا سي لا في درود فرحات مهني اي فو توشي ماتنو لي فامي الو جو غارونتي لي فامي يسوتي لو زونفون كي سون اون بريزون باش كنا ما دفغنا كون تشون سا سي سور سيرتان بور جامي ادي درنيش من فرحات مهني نغلب ماك تاكي شو كونفينكو داكور يا لا اي سون با لا بور بروفوكي اون غير سيفيل لو كوني اون ابل على بي ديال بوليتيك سي تون دروا مش ديموكرات ديال بوليتيك T'as le droit d'être indépendantiste, je sais pas moi, fédéraliste, autonomiste. C'est ton choix. C'est tes idées politiques que je respecte. Même s'il y a certaines idées que je partage pas avec certaines personnes, mais je suis là. Si il faut que je le soutiens, il y a pas de souci. Voilà, comme la Wally. Ça, c'est pas des idées politiques de Sakhnoui. Ils imposent. C'est du terrorisme. C'est pas pareil. Ah ouais. Quand tu imposes à quelqu'un une idéologie, ton mode de vie, ça c'est pas la démocratie, c'est pas une idée, c'est imposer tes idées. Ça c'est le plus grave. Ça c'est la réveil, il y a dans ma question, l'indépendantisme, tu la réveil, tu exactement. C'est comme les années 90 avec Ben Hadji Abbasi Madani. C'est la même chose, exactement pareil. Mouvement frère musulman FM, mouvement de Farhat Mehni FM. Il y a les coïncidences, hein? Il y a même les coïncidences, les lettres alphabétiques, tu me chavines. FM, FM. Le plus choquant à mes roches, quand tu touches un monstre, un monument mérite ma guillette, un midir, un takfarinas. À tous les artistes qui ont donné pour sa réveil. La signification de réveil, c'est qu'il y a des êtres de mener les couches. Mais là, comme ça, ça va mieux que les couches. Alors, il faut arrêter de toucher à nos symboles. Oui, il y a des réveil. Il y a des réveil, juste avec leur poésie, sur les réveil, c'est les guignes. Juste la poésie, c'est. Et c'est pas donné à tout le monde. Nous, il y a des signes qui sont là, où il y a des signes de sa réveil, où il y a des signes de sa réveil. Alors, sur le tagui, il y a un coup de hasard là, ça. Dès le live, comme il a mis 6 heures du matin, c'est pas pour rien. Il faut respecter la feuille de route de Farhat Mahdi. Ok? Alors, il y a un à mes 6 heures du matin. Pourquoi? Pour séduire les Kabyles avec des mensonges, aucune réalité. Je défie le meilleur d'Excel qui m'envoie une invitation à la réchimie, c'est dit à la coup de live. Est-ce que ça sert à rien? Ce qui sera réel parce que je suis dans la réalité. Je suis pas dans le mensonge. Cette secte a été créée par Farhat Mehni. Il a dit lui-même, dans une déclaration, ce n'est plus l'époque où on se bat avec des calaches. Maintenant, c'est une guerre médiatique. C'est une guerre médiatique. Il a créé tout un réseau. Et son réseau, je suis en train de le démontrer complètement. Je suis en train de le détruire. Et je suis là à combattre jusqu'à la dernière goutte de mon sang, grâce aussi à des personnes comme toi et à Densina.
هناك فوالا لو بيرامير شي ما سي كي سون با كونت ديزير فوالا يخدمون بوليتيكمون بارلو غراس لا كوز دو افنا دو تاس غير شنا يشين الحبوسات اللي كبروا في الطلاس هذاكي اي سون با ريسبونسابل سي جون لا Alors que la politique, ce n'est pas comme ça. La politique, il faut déjà chercher l'intérêt de ton peuple, mais juste ton intérêt personnel. Cherche à protéger ton peuple. Mais non, mais je ne sais pas. Frère, je te pose une question. Voilà son dernier, sa dernière vidéo, sa dernière déclaration. C'est honteux. Dans une phrase. Il y a ce qu'on a dit, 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 il y a ce qu'on a dit. خاطر توي لوان 2000 كيلومتر اني دا نف اكون وينك والعبس انا راه تشك شمضي مالك توي لوان تشوف تشوف لا مانيبيولاسيون كتلعبو ما دار كاز يقلا سوي فا ديسودر سوي فا ديسودر سو موفمون ها هكا قال لي تايفون ليبيري نو فرير هاد نو غاد لا في لا في ريال لا بي لا توليرونس لو ريسبي اكسيتيرا سوا غادي يدخل لافيون غادي يكشم كان غادي يمثل مونديلا مي بغا يغاد مونديلا Adit, face qu'à l'avion, a dit que je suis à l'aéroport. Je me rends. Mes enfants, ils sont en prison. Je me rends. Ok, voilà les hommes. Voilà les hommes. Moi, je me rappelle, j'ai connu des personnalités algériennes, kabyles, dans le combat. Goulayé. L'un des caméros a jamais une faute à un leader des islamistes, la période de terrorisme, vivant. Il n'y a qu'à dire une fois qu'il y a un seul cas lâche, de signer halt, ahbès. احبس دخل الغابة هنا كان يخدم كي يقروا سادي دوار دو فوا دي الزلمه كاين الله اكبر ادي الزلم في اللسان ادي الزلم في اللسان ايغا باش كانوا تساوينا لو فيفون او بوست اللي مسيو البلا سور لو تيرا ايوا كي جينا نظلم في الزيش باش يسقر افوش الزمال راه سوزنيش هكا وسن الزمال راه هكا الا سوزني بور تون انتيري بور لانتيري دو تون بوبل تو بو فير بروفيل با فير بروفيل با بشين اتصوفيض اتصوفيض ثواشو تاع قبايلي كشيني صرا يا دي مامون كي بلور يا دي مامون كي بلور لور زونفون ا مون فرير جي الكور كي سين يا دي مامون كي بلور ايش سي انديبوندونس ا كينك مي لا او جو بونس يا رب اكتويلمون لا كابيلي لي دون دون لو كاو غراف يا حبيبي ام كي كي اتلي بروفوك ان غار سيفيل انكور او سي سي Non, il n'y aura pas de guerre civile. Là. Jamais. Non, jamais. Elle a reçu la dernière claque qu'elle a reçue ces derniers temps, dans laquelle vraiment je suis fier de mon peuple, Kabyle. Et je suis fier d'être Kabyle encore plus que d'habitude. Pourquoi? Il a fait appel à une grève générale à partir du 4 janvier. une guerre civile, les alliés qui sont à l'Algérie. Attends, c'est un tchouer, là, qui est tchouer, soit des autres, moi, avec Zahir. Zahir, qui sont les alliés. Animani, c'est un mec, je suis une guerre, avec les alliés, c'est que je suis une guerre, il n'a pas besoin de guerre, mais non. Il y a un accord qui a été signé en 94. La lutte contre le terrorisme. Tous les pays vont se retourner contre toi, la preuve actuellement. En France, c'est ce qui dévillerait. Aucun élu, aucun homme politique français qui lui accorde de l'importance. Parce qu'ils ont étudié ces discours et tout ce qui s'en suit. Zahran Belli, c'est un charlatan en politique. Le pire à Méroche, c'est la valeur de يون تكو لي بيي اوكسيدونتو نا نيمبورت كيل يوك لي بيي كلينك دوني الجن الجن لو يزون لو زانتيري الجن دي ديك ساعه لو كان انتيري الجن الجن لي بروجي دي مليار دي مليار دو دولار في كلاجيري اي زاكوري ساعه دوني لي شين تا او كان انتيري لي شان انتيري لي شين زوين افوت ريفني دو لا كولتور ني نيك نتا لونغ لا كيفني شيرش انيك انيك اون بوليتيك اميروش يا با سونتيمون يا با دامي Il y a pas d'âme, il y a des intérêts. Il y a la conscience, il y a la conscience. Il y a la conscience. Un homme sage, un homme qui fait de la politique, qui aime son pays, à un moment donné, Meizar, Billy, la région, dans le pays, en dérive, le pays va dans le, il va droit au mur, et revient sur certains principes. Il écrase ses principes pour sauver le peuple. Farhad, c'est pas Mandela, mon cher ami. Wagi, il fait tout.
pour couvrir ces bêtises de 20 ans. Est-ce que nous connaissons ouais. Camila Wadi. Est-ce que nous connaissons au jour d'aujourd'hui, est-ce que c'est des alliés, est-ce que c'est des Timoura, est-ce que c'est des intérêts de Timoura et ça a le magasin. Et ça a le magasin, mais c'est pas sûr. Non, oui, non. Mais attends, excuse-moi, mais je veux qu'on revienne sur ce point. Le magasin, est-ce que la déclaration du Premier ministre marocain, qu'on quoi le soutien. Le Mac, le roi Hassan VI, il a fait une déclaration, il a dit non. On rentre pas dans le conflit interne de l'Algérie. L'Algérie, c'est un pays frère et voisin. Je suis au courant, bien sûr. Il a rectifié l'erreur de son premier ministre. Et tout de suite, le soir même, il a appelé l'Algérie à négocier à Kindil Sebachi pour avoir un accord de chinois les frontières. Ça veut tout dire. Ça veut dire, non, est-ce que c'est pas le roi Hassan VI, ça veut dire rectifier l'erreur du Premier ministre. Il faut que, tu crois le Maroc, est-ce qu'il va te soutenir? Ah, il faut que, سبحية يا حبيبي الماروك إلا توجور يون دون كونتر سيت الجيري اون 63 بيرسون مون بير تي تساوى غير اكسبري باش العشاء زرن بلي سي كوا لي زون دو برانسيب حسين تحمد ديكلاري لا كار على الجيري كومبري مون بير كي تي سون بار دروا اي سي كونيس مون بير تي ابليدا على ليبوك Ils ont repris le maquis contre l'Algérie. Il y a eu des morts, il y a eu 497 morts par l'oral, c'est tout à fait normal. Mais le Maroc, il a profité de cette occasion pour prendre Tindouf, Asmidizm, et penser que la Kabylie, c'est la même histoire sur son tarot en 2020. Asmidizm, le Marocain, il y a eu Tindouf, parce que l'Algérie est en conflit avec la Kabylie, يجعل لا كبيري لا لي اتر افيك لوي اون فين دو كونت محمد الحاج بيرسونال فيربال حسين يتحمل تو الموند ها ايزو اريتي ايمير ني دينا سي سي الفو ماتنو نوتر ادفيرسير اي لي لا مي بو ليستوار اميروش بو دير لي شوز داني لا كوزني اون 63 لا كابيلي لا بيردو لا غير Il a perdu la guerre. C'est ça que je voulais dire. La Kabylie a perdu. Et pourquoi qu'il a perdu la guerre en ce moment-là, la Kabylie? Il a perdu la guerre parce qu'il a déposé les armes contre l'Algérie. Il a attaqué le Maroc. Et le compte sur le terrain contre l'Algérie, peut-être ils vont gagner la guerre. Non, c'est kiff dans le barfen. Non, ça a quelques jours, Kabil. Qu'est-ce que t'as quoi comme force, tu vas comment combattre un pays comme l'Algérie, alors les alliés, ils s'y gagnent, ils sont à la Russie d'Ides, ils sont américains d'Ides, ils sont tout juste à côté d'Ides, ils sont tous les pays de Golfe d'Ides. Mon frère, c'est une. Alors, Smaïken, j'ai placé un mot, j'ai pas dit ça. On n'a pas le droit de combattre l'Algérie. On n'a pas le droit de combattre nos frères. Mais 63, c'est moi qui se veut par erreur de Hassine et Hamad et son clan, parce que je l'ai dit, je le redis encore, j'ai jamais apprécié Hassine et Hamad par rapport à cette histoire. Kini Baba est mort hier, je garde et c'est chez lui. La Suisse est Kini Baba, Nirti Dati Daouda, où on lui a dit, ben elle a aussi le même prix. C'est une erreur impardonnable pour Hassine et Hamad. Paix à son âme. Paix à son âme, c'est un grand révolutionnaire. Il faut pas mélanger les choses. Mais en 63, c'est une erreur impardonnable. Smahi, d'attaquer l'Algérie. Attaquer l'Algérie diplomatiquement. Sagui Farhat, s'il a voulu vraiment, réellement, de s'opposer à cette Algérie, il doit avoir des arguments. Il doit appeler ses militants de fermer leur gueule, d'occuper le terrain, pacifiquement, et d'avoir des arguments politiques. Mais tu es à Kaki, mais tu sais les menaces, mais tu es de créer un mouvement, ou ma tchèque 200-300 euros par mois, pour attaquer leur frère d'abord. Lui, il s'attaque à la Kabylie avant de s'attaquer à l'Algérie. Il s'attaque à la Kabylie, Farhad. De me dire que c'est le discours, tu sais, Billy s'attaque à la Kabylie. Billy, tu te dis, ma coudée, tu brises dans la souris. Inès, dans une interview, Inès, il est algérien. Comment met toute une région dans la merde? Inès, si vous voulez éradiquer le Mac,
vous allez éradiquer toute la Kabylie parce que toute la Kabylie est mac. Oh, tu regardes des tchmachis en Belgique, il y a clair à 700 personnes, ou il y a clair que les maquistes en Farahata, clair que les maquistes, assumez vos responsabilités. Ils ne pensent même pas aux Kabylie. Ils considèrent en dehors de la Kabylie. Il y a certains qui sont en train de souffrir. C'est ça qu'il faut voir. Ça, c'est pas de la politique, mon cher ami. Ça, c'est pas de la politique. Ça, c'est la haine, ça, c'est du terrorisme au sens propre du terme. Kemel. Bah, en tout cas, là, Nirek, ça n'a aucune chance. C'est même, Nirek, c'est juste en supposant que tu rentres dans une guerre, que aux Arméniens se sont dynamiques, alors qu'un pays comme l'Algérie, c'est un continent. Ça a déjà calculé plusieurs fois. Ça a 45 wilayas à comparer. Plus les pays qui sont avec l'Algérie, mais quelle chance ça a? Aucune chance. Non. Son but exactement, c'est de se blanchir. C'est de d'effacer toutes ces erreurs et grève durant ces 20 ans du MAC. Il va la défaire par la grande porte. Il a eu aucune chance de la part des Kabyles et de l'Algérie entière. En détriment de la Kabylie. A chaussé Rouhan Nutsa. Al-Rawis est un défense. Amzien d'Amdakoulé, oui, Moutathar Hamar, Bidergez Kherm Babas. Rilas. Il me respecte, je l'ai toujours respecté, c'est tout à fait normal, il m'a jamais manqué de respect, je lui ai jamais manqué de respect, mais c'est guérilaise. Il a des fois des justifiés, il sert un bar à Paris, un bar-restaurant, qu'il a payé, les statuts sont là, à 2 900 000 euros. À 2 900 000 euros. Le seul est de déclarer un chouleg et c'est moi, il a qu'à sa garde, il a des justificatifs, mais ça a mené la Kabylie. Voilà. Ouais. Et c'est pas le cas. Awalikin gari ya habibi ou comme ça la dad comme la l'histoire qui le terroriste qui hadou. Bah va te qimdo lina avec plaisir, tu interviens quand tu veux, tu es mon invité d'honneur, reste avec moi Oli. Mais Daoud, il n'y a pas de problème, je suis là. D'accord. En tout cas, c'est le meilleur ami. C'est le meilleur ami, mon frère. C'est le meilleur ami, Prat. Avec des nerfs, c'est un arabe qui s'est... Non. Ça, c'est pas de la politique. Qui de nerfs, ça y est, niveau, pareil. Jamais rizakou. Dommage. Au fin de la chanson, il n'y a qu'une mégla de non. Si y aura-t-il de sa dire, tu vois d'addé. والله شفت جاك جاي جاي عاود شكايت اللي كنا دابي والله هذا سنتي تساعدي باسكو ما قالت مسكين اي نس خدم لكم مال والله هذا سنتي تساعدي غير القبيله دوالين ما قالت لي بوك اش هذا خدم المسكين لا شونسون دي زرا داكشي دير سي سا فو تو دير لا شونسون دي اه وي اه وي اه وي سي مون ايدول اللي كاينين لوني تاع يا حبيبي الا je vais te raconter où l'Ahmad Gizmour, le mec, d'accord, son histoire, en 86, ça s'est mis chaud là. Un soupe d'oxytisé aux eaux, on est venu pour soutenir les témagrades, parce que le premier procès, il bouffe la Star Wars en ferme. Ils ont dit, ils ont mis l'action, les témagrades, où tu vas aller dans le mètre, c'est mérite, mais de l'un. On était tous à l'intérieur du tribunal, nous avons oxytisé aux eaux, nous avons l'air site ouvert, c'est un cercle de l'université, le lendemain, nous avons avec les étudiants de Hassanawa, au tribunal à Ben Ramdar pour soutenir les Tmanglath. Alors, à ce métier de Boyle, on était à côté de la salle, c'est là, il m'a dit, Hamani, paix à son âme, et qu'il dit que c'est Tmanglath, a débuté le procès, c'est là, des tagratines, c'est là, d'aller les m'taouen, بلا ما نبغاثن وزمان غير تصبر دو تسرو ضالا سرحا سي ثغراتي ان غا يا حبيبي ومكي زير غتشروب غتشروب تصور اسمي عزيز ومنوغ اللي تمر تقبيلي ايا غايكر ديت مقلات ساو ناس ديت مقلات عبد النبي انت سون فري نو عبد النبي اي مقلات عبد النبي زير اسمي الحق الله برا شو يخدم باش الفرحه تمهنيه تيخدم تقسيطه مثاكي
هذه الكاز اللي تيخدم الى حقد او لي دو ريغاردي لي جوري الى تورني الضو الى في كوم سا اي نو زار ريغاردي نوكني اي مقلد هاد نوكني اذا غاي دينا ديجي لا ديستابيليزي الجوج ايت ما قالت اي مالوني ما تسمحش صدني ديال الكذبه باش تقرا ديني اللي جيتي جون ماشي لا اذا لو جوج ديستابيليزي نسيت ما قالت عبد البي خزر المحكمه Les vrais signes, c'est un manque de respect ce que tu es en train de faire. Ne t'essaye de voir dans l'Idoura, si la justice soit rôle pour nous saluer, les bédelas, les hommes. Et il y avait six avocats, parmi les six avocats, il y avait Bentoumi, des grands bâtonniers de Tmourt al-Jayar. Inès Bentoumi, Bentoumi Inès, Inès, monsieur le président, Inès, En 2006, on voit Menglet, l'ambassadeur de notre culture à l'étranger, derrière les barreaux. C'est la honte pour notre justice. Le dernier avocat, Inès, le juge Inès, Inès, ils n'ont rien laissé les autres. Inès, le juge de chez Idernouv, il s'est arrivé, et Mernikan a été libéré. Nous, on te bat, c'est les voitures, le middle harrash. a été libéré, il connaît le roi de l'intérieur, il est sous ce mesquin. Oui, Gadagin, il connaît le même Gadagin, ou Galen, il connaît le même Yidir, il connaît le même Roche, il connaît le Takfarinas, parce qu'il y a un peu de terrorisme, il est mort. On ne veut pas de terrorisme en Kabylie. On ne veut pas de terrorisme du Mac en Kabylie. On ne veut pas. On a un problème avec cette Algérie. On va la régler à table. Ou soit, ou ils me le slogan, ou ils me le souffrent. ويزمر شتيكتي وين ويا غارا كل يوم سوين ويزمر وتقرر راه كاين يتوري كي جو دي باتر افيك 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 البريزيدون لا ريبوبليك الجيريان نو سي با مون رول باسكو شي با بوليتيسيان جو سوي كان ارتيست ريفولتي سي سا مي وي كذا كي لا الى قد ينيض كان نبضري ولا الوقت الناس 11 حنطار وسنة كي جيبوك ابريسي الى قد ينيض في فرحة تبرا ينيض في ربي او هو اللي فرحاتي تكسن السر في لاكابيلي يا حبيبي كسن السر في لاكابيري وي جوست ناك ناك الجنرال زكي ناك ناك الوزا سي عفور بيرك من تووز ونسوي ماشي اللي يسوى انا في رقمان على راسه بيان سير الكاز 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 يرقم على الكاز ميرسي ميرسي الكاز يرقم على الكاز جامي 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 صابو تو دير هذاك جاك جاري ثاني مرتك يا حبيبي واش اقصر اكون كم ثمنت ثاني مرت بقرات ميرسي بوكو صحيت بون هذا هو اللي ثورا ذاكي ثورا وند ديطاييغ دابور افريك الوشاراكي كي سعر لا فاي دو روت دو لابار كاين سعر لا بور فو سعر لا فاي دو روت دو دي ار اس اوكي داكور سعر اش تابروفي Tout simplement. Mais qu'on oui, ça me l'a fait de route d'un terroriste. C'est pas pareil, non? Moi, j'appelle à la paix. Moi, j'appelle les Kabyles de rester calmes, de faire de la politique, de la vraie politique, et dans le respect pour les autres, les Algériens, nos frères. Avec des termes Très, très juste parce que c'est le cœur qui parle. Moi, je ne sais pas c'est quoi la démagogie, c'est quoi la manipulation, je ne sais pas. Je demande, si dit, je demande souvrir, je dis que je n'aime pas. Monsieur Abdou Zillal, est-ce que vous avez dit le Wad et le Qudayl? Il y a 21 heures. Votre Sagin, vous êtes sous le Gara, à quoi les messagers? Le Qudayl. بارطاجيت لي في تياد اش كان وانت في الحاضر شو و تيروريست كاين فرحه ثمني داكور ما ديك تشيني ايا كان وشار كي سبريتون سوا دي زون بويت دو لا كابيلي كنت سيض النيف كنت دار كازي ذي الليض اسمي كنت في لا بروميير فوا الحبس ولا شويني كيسنن ديال القبايل زعما روشي هي رن تجميلت اون بريزونس دو تون افوكا يروح دا فرنسا هنا كان ميروش يظل لي بوين سمير سمير انزا كان حميدك مازول فلاك ازول مون فرير سي اكوزي لي قبيليين مازول فلاك ذا حمايا ما زمرت كانت صبرت شي طوح
Je vais finir cette déclaration avec ce que Gawadou ça fait vraiment chaud au cœur que tu es là avec nous. Alors, Merci. Monsieur Samir Anzal, c'est les dollars qui sont ici. Est-ce que tu fais la première fois? J'ai fait un concert, les vidéos sont là. Le seul artiste engagé, Kabil, qui t'a soutenu, c'est bien moi. D'accord? Parce que rare, il y avait la présence de ton avocat dans cette salle. Youssef Draoré, il y a quelqu'un qui fait un poète, un coup qui s'y n'a rien. Ou s'il n'a rien ici, quelqu'un. S'il n'a rien ici. Tu travailles qu'à nous, c'est le Hadja. A-t-il dîné un sac à titre ou dîné? Tu fais partie de l'Arva Nathiraten et tu es la honte de l'Arva Nathiraten. Parce que quand j'ai des grands amis, du cœur, des vrais révolutionnaires et des vrais algérianistes qui sont là à défendre la Kabylie algérienne. C'est des hommes, c'est des hommes, c'est des hommes. Mais tu es un lâche, tu es un harki au sens propre du terme. تسعنك استقرأ تسعنك فرحة أقول حد دوز زلس قرأت الروج باش ترجم ضلا كبيكي لو كان ديت لي سير ان سيرتان نيفو انتيليكتوال نا كولتورال نا بوليتيك اي تخدم ضين ديكلاراسيون تهضر ضا في سكي سي باسي اون ليبي ديجا دون اما كنهضر عليك قرارات ابارامون قرارات اوما دي مي جو كونفيرم جامي les choses dans lesquelles que j'ai aucun justificatif. Car, Kchini, Kolem Selei, Batar. Et Maulani, j'en suis sûr et certain, Kher et Maulani. Tawashulti ou Kher Tawashulti. Parce que Tawashulti ou Tawashulti comme des princes, pas financièrement je parle, hein, politiquement parlant. Kchini, Tjitan, Tawashulti. وين يقول لي تيزت خشيت ولا فرنسا كاين كيتي فرنسا الى كارد ريزيدونس ديال الجيفي وكيتي تو سيغ تاع داكي باسكو داكي حوايج نوا ثما ثنيو ماشي ليهين لا لاشتي دو فرحات مهني سو غالا ون سيتون ريشيز كلمة مثل اللام ولا شاش درناه في لك باسكو تو ميريت با ساش اون شوز اجوردي جتي اكوردي دو لامبورتونس كو تو ميريت با فريمون Tu es un clochard. Amar ah, Ojisra baisse pas pour répondre au clochard. Moi, je réponds à des renards en politique. Moi, je m'attaque à ton chef. Tu ne pourras jamais me répondre. Parce que j'ai encore réservé à sa tâche de me saluer à ce dîner. Je fais d'intak. A d'intak de choucha. A d'intak ce qui me l'a encore plus que ça. Femme d'accord. Melkounoui les petits oiseaux. Melkounoui les petits oiseaux. تسقيت غير كيني عزي انا مشيتش داكور كشي انا ثاني شغلي كثير هذا طون دوسي لي كلاسي عندو غلا روك اجلال ثاني زنزي كي دوم داك لي كلاش دوبي 2019 كتو ديرير موا شفي رسمين كي تخدم هذا لايف تقرضد تا ريبوندو كي تا ريان افوار افيك موا عفاه عندهم داك لي كي ديزنز دوبي 2019 كتو ديرير موا en cachette. Ça, je l'ai dit. Lâché, hâte de l'année qu'il y a eu une minera. Et il y a maintenant, tu auras ce lundi la vidéo, non? L'homme de coulisse à Shkik, il était dîné. Depuis 2019, moi et Haddouche, on essaye d'abattre la Mérouche. Et ça, on est dans l'Iguanchta. Azka, à l'histoire de Haddouche Zella, à Tstouali, moi, tu te souviens de Gara, la Galeb, j'avais des trucs à faire, j'ai pas de temps à perdre avec ces petits clochards, des petits voyous. وتي تزوج لغالا ما سكت تزوج لغالا لي ميساج هذا سند السلام هذا السينما هذا شو حدوش زلال ما غير لي فوتو كذا ركاز سير لي فوتو وينك عريان سير لي فيديو وينك عريان يتشقي هذي قبيلين مساكيت سمو سون الماك tu es responsable du Mac ce qui fait la meilleure قبيليين et doit céder à passer une nuit avec un clochard comme toi, d'accepter ton invitation, sale criminel. Ou tu te dis à la tidec. Tidec, m'a dit que je m'en restais dans le tribunal. J'ai porté plainte contre toi. J'ai tout déposé contre toi. M'chitch.
أمي مدوكاليش إيكادا كو تسكين دو بري و دو لوان ذي الكيدنابينغ إلى ميروس و جو فوز أتون جي ريان أفوار أفيك لو بوفوار جو دي أنكور إين فوا مي جو كريتيك با لو بوفوار بور مومون إي فيان داريفي أو بوفوار Moi, j'ai critiqué le pouvoir à l'époque de Bouteflika, je l'assume et je l'assumerai. J'ai subi l'impossible autant que fils d'un combattant. Mais maintenant, l'Algérie a changé. Il y a un nouveau pouvoir à qui qu'on doit laisser une chance, à qui qu'on doit faire confiance. Je suis sûr et certain. Il n'y a pas de dire que je suis pas un cadre, je suis pas réaliste. Mais c'est nous-mêmes, l'Harka. مثل ما عمير وشي فا طومبي دون لو بياج اديني بيبليكمون الدولة كسرغن ناخذ فلان ناخذ فلان كسرغن فو بوفي اتوندر مو جي ان سارتان نيفو مو جو في دي زاناليز مو جو سي ان هوم كومبيتون ان هوم ديتيرميني جاكوز بيرسون جاكوز ني البوفوار ني رشاد ني لو ماك مي جي كوميم mon point de vue sur ça. Et le gars qui brûle le guerrier qui sera en la Kabylie. Et le gars qui brûle, c'est mort cette nakhlab, il sera en cette mienne comme d'un. Le pouvoir, je pense, je soutiens pas le pouvoir. Ou que les gens qui font mal qui n'y brûlent, ou les gens qui font mal, je soutiens le pouvoir, je l'emmerde. À dîner, il n'y brûle. Moi, je sais ce que je dis. La situation le temps né l'année dernière, le pouvoir est tchoui sur la paix entre Algériens. Je pense pas qu'il va faire ce genre de bêtises. Parce qu'il y a des compétences au niveau du pouvoir algérien. Il y a des intellectuels, il y a des vrais hommes politiques qui gèrent cette Algérie. Alhamdoulilah, ils tiennent toujours debout. Ils vont pas faire cette bêtise de provoquer une guerre civile entre frères. Alors, رحت تغرم رحت تحفظ ما تخدم من تسرثيث ثوالمد ما تسرثيث نفرحة مهني ماشي تسرثيث وين هذا التيروريزم خصوص بروبر دو تيرم انكور اون فوا اكل ديكلاراسيون دو فرحة مهني سيلوي كي سي فريمون لير اونتر لي لين يكومبرون فيت فرحة مهني عباسي مدني سي لا ميم شوز سي لا ميم ايديولوجي ثاني مرة وين الجغوال يجمعنا حميد معلم هذا غادي في كواليس ميرسي افو الزول عمروش الزول حميد اجمع سينا زولك يا قبيلين الزول يكتيني نقلك عمروش قلنا لي بيان سيتي اون C'était prévu le 5 janvier 2019. C'était prévu qu'ils ont tout préparé, ils ont tout préparé pour fêter mon anniversaire d'Ina. À le moment où ils étaient en pleine guerre avec Daesh, alors ils m'ont appelé pour fêter mon anniversaire. Il y avait la grande chanteuse libyenne, c'était prévu à Tiri à côté. شو غير اسمي جاي تسمعها جولي جوست سافوار لاني اي لو موا لو 5 جانفي سيتي بريفو اون فرانشمون هي هي جو كومبرون با ان كيني اون شوز وزرا غير اسكو سيتي اون 2013 نار 2014 كو لو جي بي كا Oui. Farhat Roubasson a envoyé une femme comme porte-parole de GPK pour animer une conférence en Libye. Il m'a dit que le temps n'est pas en Libye, mais que le terrorisme est en Libye. Il a mené une conférence sur Walid. Est-ce que c'est un peu de la terroriste avec Walid? Oui, non. Amir aussi dérange. Amir aussi dérange. Amir aussi... Amir aussi le... La foi de l'ONUS. J'ai pas envie de citer le nom de la dame parce que j'ai pas eu son accord, oui, c'est normal. Mais quand je dis comme ça, elle sait c'est qui, ils sont au courant c'est qui, une certaine professeure, elle est très courageuse,
Tant que tu es, elle avait le courage et la liberté. Elle était en plein guerre, elle a fait une conférence. C'est ça que j'ai du mal à comprendre. C'est ça. سمحي C'est سيت ça. استوار حميده قمار جو سي با سي تي بو ديتاي سور سا باسكو قال لك دي لا بروفوندور دي شوز كيني والله تسو حق ربي تسو كومبليتوم ما في كان اصلا في دورو تي حدوش اكو سامي رينزا بور بارلي دو سا زعما بور مكاسي ايناس اميروش ولا روح على الدوله ذميش الدوله فوالا ايضا لي دي لايف اسفه ما هذا شو ذميش الدوله Parce qu'en fait, on a dit, oublié avec Bala Nefer, derrière, avec le Raven Neglect, il va répondre à mes questions. Il peut pas. On l'invite là. Voilà, tu t'invites. Alit, ministre. Le sinistre de GPK, Alit. Celui-là, une publication, je les quatre NGPK et Sidi Khademen. Malheureusement, tellement il y a beaucoup de mensonges Les qui jamais, arrivent dans mettre chaque. les cœurs de l'année, nous, solidarité. Vous êtes là, je sais, mais chacun aura une live. Il est très intéressant, tu vas faire les j'aime, les j'aime, les j'aime, mes chers frères, sur Roi Bistara. Tu me l'as dit, Kaham. Une publication folie, Hamid Madin, mais essaye de me faire avaler des choses. Aucun Tsani n'a jamais été militant de sa vie. De sa vie. Il n'a jamais été militant de sa vie. Et le Taliban, il a infiltré le mouvement pour détruire tous les cadres avec la complicité d'un minot. Bien sûr. Voilà les questions que je t'ai données. Tu as fait une publication au lieu de venir répondre à mes questions dans le live. Florian Kenyon, je vais directement m'adresser à celui qui t'a écrit le texte Kenyon, parce que je sais que le texte vient pas de moi. Vraiment. Parce que le texte Kenyon, je suis désolé, ça vient pas de lui, c'est pas possible. Même pas Azeshbib, incapable d'écrire Kenyon, tellement il y a des mensonges, je veux de ça. Le numéro sessionnel, le rapport numéro sessionnel 2000, le majoritaire. Voilà ce qu'elle a dit hier. Je Ah, ne peux pas Kerhat? comprendre. Non, Kerhat, c'est un séparatiste, c'est un terroriste, je le déteste. Non, monsieur. Non, Non. laisse-moi me Il est rejoindre. sismique à Hamid. Voilà, pas de souci. D'où vient l'argent? D'où vient l'argent? Des Mais je veux cagnottes, des travailler. drapeaux, des t-shirts, de l'aide, le magasin. Voilà. Laisse-moi me rejoindre. Ah, je te laisse à Hamid Agma, mais maintenant, le Hadjid, Hadjid, Marad, on te parle. Kent D'où vient l'argent? Il n'a jamais travaillé. Il n'a pas de retraite. Il ne chante plus. Il ne chante plus. Il n'y a pas de cotisation puisque Mac n'existe plus ni au bled ni à l'étranger. Il est vendu. Il a envoyé tous ses rivaux en prison. L'alliance avec le Maroc qui emprisonne tous les berbéristes. Le voyage en Israël, personne ne l'a invité en réalité. C'est juste pour faire croire qu'il a de la considération. Mais c'est pour faire détester le Mac pour le peu de Kabyle qui est pour l'autonomie. D'ailleurs, l'annonce de Londres, Enrique Guinard, on va rire un peu, regarde sur toi. Elle a dit, c'est d'ici que le général de Gaulle a appelé à la résistance. Et voilà, le général de Gaulle. Il se compare à Général de Gaulle. À chaque moment. Mais ça, c'est un clin d'œil. L'armée, pour renforcer sa présence en Kabylie. Exactement. Croyez-moi, mes chers amis, ça vient d'un parole d'un ex-légionnaire. Où sont passés tous les cadres? Ils ont compris, ils sont partis. Certains se sont retrouvés en prison. Les autres ont toujours peur, tout simplement. Mais adieu, laisse un d'être de base.
Exactement, on attend que ça. Tu as la Hamid Agba, Subhi ma bachit mdini la Rolin, moi la Chorilif, moi la Chorilif. Il me reste encore deux points très importants à détailler. J'ai envie de parler de Gmazen Abdelli. Il m'a envoyé tout à l'heure quelqu'un que je respecte beaucoup, un combattant, un vrai combattant. Taïba Abdelli, depuis les années 90, 70, il s'est narré à Temazir. Il y aura l'Ifkar à Fous. Il a été récupéré par Farhat Mehenni. Mais je préfère mieux à Thène. Il vient d'arriver notre ami Achour Hantal. Il est en ligne avec nous. Il est Wachou Anhadar, dit Latin, dans la transparence. Achour Hantal, il est en ligne d'une vidéo. تعج فيها طاس خساكن الشوالاكي يفريثن ذوشن يفريثن من اللي راكو ذس اون فا ديتاي سور سا سور سكي سي باسي حميد اكما تي مون فرير تي اون لين اتسواليض يعني لا فيريتي اتسواليض امك لو جي بي كا لو جي بي كا كي غوفرنمون بروفيزوار دي حركي كابيل كي ذس ما كيني كومون اس فون مانيبولي كوم اون باتا موديلي أسيني غير عاشور حنطال أزول فلاك أوني أتروا ولا على فيديو نيكا عاشور أكما جلي بارتاجي جلي بارتاجي باسكو الحمد لله يا ربي خاساكن وكتلو موالا خاساكن ويد النظر على بيريودو جيتي افيك توا إذا لي تي ما فريمون سوربري جو ما توندي با سي فري جتي أو تيليفون عامر عامر وي شوف كي نقول عزيز كاين شي با كيكان كي مارشي مو On a fait des vidéos, j'ai fait même un live, je l'ai défendu. Karim Lacroix l'a défendu, tout le monde l'a défendu. Mais j'attends de lui quand même qu'il dise quelque chose. Je ne parle pas aujourd'hui à sa place. Exactement, je suis d'accord avec toi. Je suis d'accord avec toi, mon frère. Il faut qu'il sorte de son silence. Pour que lui ne il ne va pas sortir de sa page. Ah non, il doit sortir de son silence, il est dans l'obligation. Allez, dans l'obligation. Voilà, je prends la parole. Ce que je pense. Mais par contre, on a chez Sarajin, on l'a défendu, on l'a soutenu. C'est à lui, il a tout à son niveau, il a tout les preuves à son niveau. Je pense que c'est le plus concerné à dire que c'est conseillé. Oui, exactement. Bravo. Bravo. Tu as suivi. Tu as merci que tu as encore ta Hamid Agma. Roi de l'Hena, tu vas de live. Nous connaissons que quand vous avez un saging, c'est malheur, ça se doit être tout. Est-ce que tu as dit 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 Voilà, normalement, Akagi, c'est formidable. Bon, Achour Agma, Azulflek encore une fois. Allô? Azulflek, Azulflek, on est au col, vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous commentaire, on avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous une déclaration accablante. D'un côté, je l'ai partagé avec des larmes aux yeux. De l'autre côté, là, je la raison qui est fun. Mais les gens, d'abord, non, d'abord, je m'en vais un petit peu, c'est quoi, oui. Tu me sais, ouais, n'y a qu'à Achor, à Tskalivar, un petit commerce, alors là, de Paris, n'y a qu'à Paris qui ne m'intéresse plus. Je ne veux plus faire du commerce à Paris, ça ne m'intéresse pas. N'y a qu'à S'il y a quelque chose d'intéressant de navire la Belgique, je suis partant. Ce n'est rien de, oui, ce n'est rien de la guerre. Hamelin Kelrachi, il y a quelque chose, il y a un potentiel, on peut faire des choses. Nakaracho, tu es avec moi, je viens pour acheter un petit commerce, Dina. Tu m'as présenté un certain Karim à qui je passe un grand bonjour, pardon, un homme de principe et de valeur. Nemsfham. Le prix, pour acheter sa sandwicherie. La sandwicherie était en travaux. On est bien d'accord, à quel
ابارتير دو لا يمكن حتى كي مخرى في العين اللي قضيت حتى تدنيني ولا شمسنا هذه لا بلجيكا لا شو ابرو سيم دوك لي فوتور اوتور دو نو بور بروندر دي فوتو بور كونيتر لا مير سي توت افي نورمال تشي مون بيبليك كيس كي سي باسي انا مي دي دوني دي دني دي لايف اي شتا بريسي جو تي بروندر اوماج بور تا فرانشيز خاصة كيف كينغ تاع الترشيط طوح مي برافو تا كونسيون سي دوني سنير دي لاكاديمي دو لا فيريتي الوغ ا توا لا بارول حكوا لنا ليستوار كومون كسيتي باسي بون ثم سؤال كيف نبدي لا سويت ثم سؤال شوف زمر غير حبس على الماتش ديت الماست الا قال جا الماتش ما 90 مينوت اكزاكتومون خاطر ما حبس على الماست بدني الماتش يخسر انت ما 90 مينوت سيت ساس غاف طابل المغرب حنا اللي مخسر ميرسي بوكو بس بدو سيت لا تراجعوا تصح لا تراجعوا راسي اللي طرافو انتو لا كل يوم شو دي قصد اورخ يسد الباكاز يخدم لايف كوديك جوست كان باش غادي يخدم البوز باسكو شونتور انا تسمي سمحي لي راك تراسي جوست مو ذاكي مي تي سي باكاز اون انفيتي دو موند هذا حضرا لو كان نخدم دولا ترونسبارونس كان غلا امام كريم امام كل 20 تصوض على سنك سلام القضايا نص صاحي قلت لي ندير بلجيك ايزيتي تو سلا كومبلي وين تكون كنا الحبس بيلي يمريت سنا داير كمل اولي بعد تحقق ورس سنتي لي غوالي اللي ما كيش ايه انا بعد انا كلام كتب ذا ابري با كل جوج يشتغل الفرصه لكن حتى تهضر البوليتيك حتى كيهضر في الكوميرس باش يدورين من الدنك وغير من كان كلي عقار كلش اللي غاو صعب كان سن بعد الزران ندير فغانا نروح تم انا بعد مش شنط زير كلش هذاك الاخ لا كلش هذاك الاخ بعد ولا الطاس الطاس اللي شاولن برافو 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 في لايف نيدي لهان كذا وكذا وكذا موش تفيليسيت برافو زلا با كوزا شو دي قصد دينا كوغا كان دينا نجيخ تحويسة تيسينكم دين تجيه تحويسة دي على باشا دي اغا تحويسة دي المحميم دي زاسوصا سوان كي مشطاح تحويس فلسل يسقفير دي خرميس اسكو با كوزا يعني كونو ودي كنان كونو شيخ دما ورين كيني من كيني اصرح على الخط روح اصلا كي الخط ملي يصرح مالي يا فرحات مهنين يا جمعانك روح اصلا كي الخط ملي ما كيستني روح اصلا كي الخط روح اصلا لما سافين فور سمورا برافو فوالا فغا كان ابري با كوزا شري يخدم شكني شي قاعد تشك بلي كون كوا غاركز ثلاثين يوم بركز شي عيط لا سمحي سميتي شي قاعد شكا شو يدينا جريو تليفون سوغ واتساب ونش كي ديبالا ان ييد جو سو ان تران دو بريباري اون شين دو تيليفزيون بور تو لي الجيريان نا سي جو بو تو سوتونير يا اوكان سوسي ان ييد ما تزمرو اش هضر لي تكفار الناس اش هضر ديما نقلات ناس على غيما ناس في بطن بورت بارول ناس يركز انا كي تقدر انا كي تقدر جو نو بو با ديسكوتي ا تا بلاص ناس ا توا دي كونتاكتي سي ان لي باج تو بو لي كونتاكتي بور سي تي بريفو ان غران كونسير دو سوتيان بور سيت شين دو تيليفزيون لاجي الجي الجيري بلوريال واقيلا لا تبدا اسمي تبدا اسمي تحوجات لا معليش معليش نو هذا قال والله ماشي فيها في سميس هذا الجيري ريال برودكسيون الجيري ريال برودكسيون سي دير دير معليش هادي قيم دوك مزيرو الشغل هاكي ناس لي شونتور هاكي تو لي كونتاكت توا ميم سي توا الباترون لو كان لازم تدرس كاين حاجة وتوا خلصنا لا نغي يضر البروبليم زعما روش دي كونتاكتي لا جي ديجاجي توت ريسبونسابيلتي كوم جي لي توجور في دون ما في جو بارل با جو سوي بورت بارول دو بيرسون سوي بورت بارول دو مو ميم جو سوي مي ريسبونسابيلتي الوغ انا حبسي جرينا Après, il y a des gens qui ont fait les chanteurs. Il y a beaucoup de gens qui soutiennent ma chaîne, qui sont là. C'est là qu'on teste 3 millions d'euros pour ouvrir cette chaîne. Il y a quelqu'un qui a un chèque d'un gars. Il a versé 5000 euros pour soutenir notre chaîne. Et je gagne le chèque niveau là, ça a ouvert sur la base. Néas, bravo. Bravo, bravo, bravo. Il y a des Algériens qui aiment cette Algérie, qui veulent faire quelque chose d'extraordinaire. هذا هو شو لا اون طرطون شيك من تاع ابارامون كتي كمل النوال
شاكني يفغي روحها اللي ما كيش. داكور فغي روحها اللي ما كيش. اللي ما كيش تخدم ديك الشاشة سيهو باسكو اللي ما كيش تاكل انا اكو كورو بوعكوز. اش واجه كون كيني سواء بوعكوز ما تشطاش تليفون سي كزدا سي. كي خما كاش تليفون ولا غنقول لك كوس امر. اش واجه كي تروح هنا راه. خمري جا شو سيهو بور اتاكي اميروش. اه داكور فوالا كينو تيتقرغر باسكو الماتش راه غادي يفوت. كي شوف كيني كقام على بيب حتى واحد وين تعيشنا دو راح يكس تخويسنا. تيا فرير تيا فرير شي فيغ دو توا وي ميس فاميل انا راح مربطة بوتي كي دي سكان خلاص كي بو اوكاز بو اوكاز ايش كاش اللي شاكني بور كريي دو بروبليم اونتر اميروش في لي ماتش. اشو غير كنت متبي بلي شكلي شوري الباكوز اللي كاين تاع ميرو شي شكلي اورجون في بريارتي دو 15 جور ابري ميستر دا كوتو ما تريتي دو فيش دو با داكور جي بي بلي الشيك بور تروفي بور بروفي مون انوسونس كي جي ريان توشي ابري الناس اللي غيالي قال لك كوني بلي فوس خدم لي الشكلي زعما لي خدم لي نكيت نكوب اسمي لوسبيكتور طه خمن لهم كيف مع اللي روش تقول لهم كذا وكذا وكذا وتسمع ينجا ويتبع كاز سامي لورو اكسترا مصر ما راتش على ما راتش خصي سمين بدا دوك هذاك باكواز اللي يطرح مالي فشيني كيني بيلي اتحوشنا كون زعما نودينا كاس الدنيا بيلي فهمت بيت حاجه وقلال الى خطر كاس الدنيا بيلي بيلي لا ناس اليون يعني نورمال. Chini, tu as publié la photo, tu as publié la photo, c'est pour démasquer ce moment. Je suis venu à la maison, confidentiel, là où on est toujours sur la liste. C'est pour cette raison, alors, pourquoi ils m'ont envoyé des photos de la rencontre qu'il y a eu entre les Rahmani, Farhat Mahani, pourquoi et de me dire, surtout, soit des offres à Tmahani, il y a des photos qui sont dans la discrétion. Ce qui est il a tenté de manipuler Amérouche et de manipuler le Mac. Non, parce que c'est le même, pour orienter le débat dans le bon sens. Voilà, les photos, vous y êtes, les photos, vous êtes le chèque. Très bien, très bien. Oh là là. فغن لي فرونسي تعدات مسالتني كما صامي وين وينيغ اشو الى الفرق غير فكي تسدي انتو معلم لك قال فوتوشوب ناس يكون قرغالة تكي فوتوشوب فري فوتو كما صامي الدماغ ولا باني دي لان الكل بور اش كان عندك يا كوكا اللي قيم لك الداكينة وقال لك ما كان عندنا علينا بوار لايك بوكوز لايك الماك يا اخي سنطلع كنا علينا بوار يوك هذيك اللي انا بوار ني باكوز ني ديجا ماشي باكوز ماشي ولا لما كوار تروح عندو ستاند اور كشونتور دو سينا لا غور كا دارو ديجا نخدم مالك لا بوليتيك انت رقم كل كل ني بيلي ني وش لا بوليتيك شو تخدم لك بيلي سوا درك هو ما يقيم ذاك الشيء مخدم لا يا عرضنا بيلي ثني غي ديري ولو كسيش لاقي يفو تفوا اون سي فيو دون اون ساندويتشري كيوت قشيش On a mangé des sandwichs, on a pris une photo, jamais on a mougraté, donc la vie de nez. Ah si, arbre, c'est pas là. Mougraté devant la boucherie. Une fois, d'ailleurs, j'ai parlé mal du Mac, il est de Qadr et Malik, il est de Oulev Kitchini Kif Kif. Ah, ce n'est pas là, c'est vrai. Eh ben, l'autisme, c'est comme dans la Koudes, comme dans la Koudes, ça passe, ou t'as dit, même pas politique. ونحضر شي شي انا تسكسو مي مسخن بس شفير شفير وي اش كان تسكسو وي اكزاكتومون مالي انا بغيت بلي دوني خطاني استخدم راه راسيزم استخدم راه فيولونس استخدم راه فيولونس استخدم راه فو كونت دوني سننا كل الزالجيريان تاكي مي فغي كاسني الناس كي لما كيستف بلي ارقز دوني خدم شوي خدم بلي ونقرا اجمل راه مثل شحال راه ونسان زرو بويا ضد كارنا العبس كان انا سمحي كان حكيلي تفضل دي ميورا تهدر في دو فويو يمكن يفكي 10 دقيقة تهدر في ركاز ميرسي كو قد نيقر لي خلاك لايف نيقر لي
فين والله تسع مازال زرايع غير بهضره في اللسان وسنتك واو راه شوف اوكي شونس دو مانيبيلي لا كابيليت جامي. هذا ده هضره في الناس وسنقر غير خدم في الخير خدم بلي ماشي كي القبائل كان كل زاجوري حمد بلي اكل المغرب حمد توجو في سنة كحراز من الماكلة لو فنان لو سيدي سورتو اون بار دو لا بيرسون اون بار دو لا بيرسون كوم ايلي نتغيب ما يميه يدنا في الماكلة كل ربع خطرة وقت ودي خدم الوعد انتش جميع هذا البوليتيك جميع هذا البوليتيك قد يسمى تم تنطر صارت قصير تحكيين الماتش الخميس نلعب فيك ويكين خسر ويكين لعب فيك دايك يخدم بيك جامي هضر بوليتيك بصح حاسم دينا اوف دار في الخير خدم بيك قولي انا خدمت الخير خدم بيك قولي انا مشيت كوتي باسكو بيدي خدم بيك ربي يجيك كون دير قزم اللي خدمت الجيستك خدم بيك اشو دينا اشو دينا هنا كتروح على الجزائر 500 درهم باسكو ديجا يفاق بلي الموفمون ياكي سيت ان موفمون ها ها ونسوي انا عرواني لهان حي كان الناس تبع كواز المجال تسي مكدي وكاين اللي تبع كواز يقول لك بقشيش الناس تمشي مكدي كونسون الناس كيني عقلية افيشي الصباح الناس ودي بوا كواز تصبرا تكوين الحبس الناس زريقة يوين الحبس الناس ما طفناهاش راسنا روحها برافو برافو ديك النظام مع سبب لي خرصوم ظلم انك كيني افروحة ناس خاصهم ساد ناسيوناليتي خدموا خلنا دوموند فيزا اذا كانت واحد خاصهم تسكر قاروني خص كوم ان باج لو انت تسكر اشو دينا انك افروحة في الباسبور الجزائري ساعه اللي دات اصلا تخلص شو رسمي غير سياكي ما تشيتش في لوكين تتسطف ما درقوجم اثقر مسوق لا غدا ركز ركز هنا شو يخدم اي خدمة ثاني يخدم بي يصب شو قارونا سيرفز قارونا سيصب ويضرب الذي يحل حفص ويروح بلا تمني غا تمني يعني تمني يعني استرع باسكو غار باسكو انت يعمد اذي يروح يعمد هو كان اذي يروح كاين هضره الا كان اسمحي لي الا كان جوستيفي سا بون فوا دوفون لو بروكيور كي روغريت دافوار côtoyer ce mouvement terroriste, à défaut le plus normalement du monde. L'État algérien, je ne pas là. Je ne suis pas là pour défendre. Je ne suis pas là pour défendre l'État algérien. L'État s'est montré de la bonne foi. Il a libéré plus de 15 personnes. Ces gens-là, ils n'ont aucune politique. Ah, c'est pas des renards, c'est pas des chacals en politique. Et pourtant, on refait un nez, une farhat, un nez. Mathieu Lacabili. Déjà, Mathieu Lacabili. Un nez, une farhat, un nez. On refait, ils ont été libérés. Le procureur, il les a libérés. Ce qui fait, c'est le Coran de Dithmourdagui. Ce que je vois, Nkini, je suis sur le terrain, c'est fouk. Fouk. C'est vraiment, c'est une erreur de certitude. اثنان ديال المراد يا يرجز اروح عرس اكيد تقبل يدي اباك كسم كسم دينا كان بيلي هوني تعاون لله ثمورس وكاد سي قام في مونسيك في مونسي سكي دفم باسكو سا سنتي ديك السيول تفهم سي ربي لي فويو بيلي تعاون حتى تارتيس خدم لي سباد خدم لي فردان خدم كذا خدم كذا بيلي نالي انا فوار قلنا فكي باسكو ديال المهم ياكي المهم ياكي لا هذا في موس جميع هضر بوليتيك هضر من لاسوسياسيون نخصنا نغوار نخصنا نغوار خدمت جبان تنخدم سطاد تنخدم مبري تنخدم تا ذاكي كخدم بلي انا ريان افوا بلي زاكي كان انا كذا كاكل القفايل ني كتيتين ذاكي لي شالوا سنن بلي من ريان افوا افيك لو ماتش لي جا لو كادي لا ممكن ماشي كراه كنت عرفنا هذا دار المك دار حشاوي تحسيس ولا فندينا ولا فندينا وكان ماكيس ولا غير ابار بيلي و تي ما جامي بريزونتي ان ميليتون دو ماك و سي نيكزيست با ان بلجيك كوم سا نيكزيست با ان كابيلي ا باري يا كلكوزون يا كلكوزون او كندا يا كلكوزون مي سون بلوس بيلي مو مختيار مختيار انا كدا ما كاينش تصفق لا باسكو ما نتغي مونسون بالجميع دار دو ماك اني خدم جالس هو الله يسهل ربي فلاس مي غير ذاك اللي شاطر انا ما نكت كان وين حقا الماك مي
ديري با بلي الماك داكور يا كان خدمت كان تيركزي كخدم بيدي خدمت كان تيركزا ايش بينا وندير الكاز نسارة مس نسارة مس تفاس العجلان نسارة مي با جوستيفي سيز اكت اون في كونفيونس اون في كونفيونس على جوستيس دو نوتر بي لي جمعية ما تدينا علينا نوانت كما ستصبوا مليح اون ميم طون يا السينيال يا السينيال باسكو لا فيريتي تاع الدائره اش راك ما نكمل دي السوجي هاكي صافي بحكا دابا شو طرح ويدا كي سي قام بالك يعني بلي كي لا فوايو لا خدمه يخرخر ذاك المسكين يروح على الموت خاصو ما يعيش الحبس نو بيدي لبس بها لبس بها إلا دي بيان دي لا بيجيك إلا دي بيان. تعم كان بيعاش بالك زمان بيعاش وزن غراشو مي يصوب الثمورث. ما ذي من غير يصوب الثمورث. مع لا بي يصوب الثمورث. برافو سي بون نو إلا سوم سي ريسبونسابيليتي. إلا سوم أنا لا ديفينيسيون أشوف تاكي قرش في الركزة. ما تفوضرو منو أتمثل غاتي ديرو سي المنبري. Voilà. C'est ça la définition d'un homme politique. Wagi, pour moi, il lui a marqué un point historique. Il faudra te mener. Mother Gadget, mais qui nous a dit tout à l'heure des lives, tu vois la Habas Chorn, rends-toi, rends-toi, rends-toi. Il y a un peu de temps de guider la gueule. Oui, c'est ça. Oui, c'est ça. Non, oui, c'est ça. Un tfbili. وطيفنا راه ويدي سينا نطفل بيدي سينا وطيفنا راه باسكو واحد زيكروح ويزرع مزيان ماشي اما لي سيرفيس سكري اما لا جوستيس اما لي ماكيست شو طفل بيلي روح يروح كنت مني تلقى لك ماشي لاعب ماشي لاعب تسولي لا فيولونس ماشي لاعب كيما سينارتين فوا شي فوا كي بلا بريزونتي Je garde un bon souvenir de cette personne. Il ne m'a pas manqué de respect. Il a réveillé sur Antemac. Nous sommes en tant que responsable. Il m'a parlé dans le respect. Il ne m'a pas manqué de respect à se dîner publiquement. C'est la masse de France, la GLM. Et c'est à lui de se justifier devant la justice. Il est de la politique de Snar. ان ان خمسه دقائق انسوا القهوه نورجي اسكر حقا كل نلعب بكليكيبينا نلعب بكليكيبينا انا اللي انا فوالا بوليتيك مي كما داروا تموت الحباب جامي مونكي دو ريسبي لي زالجيريان يخدم لي زالجيريان يخدم القبائل يخدم العرب يلا دي سوسيتي وي وي يعني سينيغ برافو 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 خاصك يلعب سكلا انس مني تو فاصل عجلان زي كي كان انا دا شوف غير الدنيا نكمل كندير سوجينا باسكو نفغي السوجي سكي في بو هكا زاد سميتني شكال شاكني دابري توا دابري تي ديكلاراسيون سي بور مانيبولي لو جي بي كا اي دو لوتر كوتي دو كوليف كاين غدا لي بوتو بور سو ديفوندر ديفون لو جي بي كا سي غراف سا سي بلو بروفون كو سا سي لا بوليتيك بروفوند باش هاد الترزوت نتاما تسيدي فيغ نتاما بون كي هو هاد الصورة ضرب شو كونت انا مكيت يدو بيغ صافي انه حق ديال الغلاظ ايه انا كيني كيني روح هاد الغلاظ باسكو كيني دو لوتر كوتي جو روسوا ان شيك كي جي با مونكيسي اي سوي با افوندر دو لوتر كوتي جو روسوا دي فوتو كو فرحات مهدي الي فونو شي بو اوكاز ا لا ميزون سانسيرمون حق ربي Alors, ton live d'hier, personne au monde qui m'a mis dans le chaos comme ton live d'hier, que j'ai partagé et lit sur ma page. C'est dans les réglings, souffrant, il a appris. Je m'attendais pas, je m'attendais pas, je m'attendais pas ça de ta part. Ah, merci. Ouais. Je vais au frigo, الكيني فراغ تجار تا مدفوح ما تفوتك عشرين عشرين كوز من غير حبس على ماتشي الماست ماتشي الماست داك عندنا كي سخاك نتبون كون كونتر خطا كونتر خطا سنجي غير لما يكفى الماتش
سمحي كان جبت جيش دي غامو اصبر هذا هو وصيف بس تجيب هذا عليك عليك شي ما كان عزيز مو يسمها سي سيمبوليك لا في لا فيست كو جيمي اوجوردي سيتي لا فيست و جي رونكونتري حمد بوعكاز مي سي تو ترابيل اسمين مياجار لا بروميير فوا جيمي سيت فيست الوغ سيرتي دا ساكي اكسبري باش ادني مكتي اين كي قاعد تنسن جي روغارد سيت فيست سان فير رابلي لو سوفونير دو سي جور لا ولك مرات مسرتيش اول ني عاشور بوا كوزي سي في كان كاراج جون دايكان زين تشاتي شوفان اكزاكتومون تا جامي دورمي شي بوا كوز tu l'as toujours envoyé balader qu'est-ce que tu as à Rorek on avait loué une villa Karim Ertiskeren خاطر كي راه فلاس لا ساندويتش هو فلاس لا ساندويتش ري بلوس كي راه فلاس لا فيلا ماش فيل لا كاع شهور نخدمو انصومبل اون افي اون فيلا بريزيدونسيال لا كاع شهور شهور تي مونتي فرير على الفاك ديال العمر تي راست افيك مو على فيا لا مور ماش فيل داكور اسمي اي نو زافي تريني لا غالب فلاس مسكين الى بوكو دو بيان سمحي سمحي كان هناك il avait beaucoup de bien il n'a pas pu finir les travaux de la sandwicherie j'ai laissé tomber je suis reparti mais pour voir et qui pour connaître les Rahmani dans bon quoi c'est le dernier de mes soucis non je voulais pas parler de ça il rachi parce que kiné c'est chier et ce matin je m'ai acheté faroun le qbayl دايما نروش ذا خدام جي بيردو دي زافير ا باري سي الماك يارزان اسمي سير لي زوفير ا باري لما خدم في لي بروباغوندا انا روش الحق ديال رايمان لي رايمان سي تيزان جينيال ان كوميرس اون فرانس اون دو ترافاي افيك تو لو موند ارزاني يروح اون فايت راني دا زيرو راني دا زيرو لما كي رانا زيرو فرحات مهنيه رانا زيرو عامر واش يكولي ميسيو اون افير ا 2 مليون 900 ميل اورو فهمنا القضيه كي كيني اش جاي ديك جاي كولي لي ميسيو غاس اون افير ا 2 مليون 900 ميل اورو لا انا واش كاني كنضر ما عرفوش ما ينضر اللي كتشرب سمحي كان اللي كتشرب ساندويتش اللي غاتشرب اون باغيت افيك دو سوكر l'essentiel tu me tiens là mais jamais je vais vendre ma dignité jamais jamais je vais me rabaisser ni devant le pouvoir ni devant ces extrémistes terroristes Amer Rocher restera toujours debout et vive la Kabylie algérienne tu vois là c'est que là à chaque fois que ma gagne tu m'as fait monter vraiment mes sentiments à la surface كيفاش نتقلق غير باسكو قيمه يدون اي قجان الماك قيمه يدون تروازون 2017 فان 2017 2018 2019 نو 2 ans et demi قيمه يدون سنا كون دو شوكي زرا بلي فوز دي تي مالسا كون ودير برد خطر ما تقارن الغشي اميروش سلي دوك المكتب ديال الفيستا نو Elle sert de la vraie veste. Elle sert de la vistarie. Parce que le compte est très bien, mais il est Allez-y écouter mon album de 2016. Mon album de 2016, en dernier, je repris ma chanson de 2005, Al-Zairino. Niras, Farhat Mahani, de la chanson, c'est Maras Oulèche. Ksloulèche. Erdraï Oulèche. Niras Mouj Barki de Oulèche. إيه هذا الحسبة كثر لي هذا ما غلي غادي نلعب بوراش التكواد غا سميض ثواف غا دبوخا مولاش الطقس دبنو الحيض خاصك كنسنا كذا ولاش لا معنى وقد غادي ليض وقد غادي ليض زكا اللي تمر تقول عليه تسنقر ولا كابيلي اون 2016 خدمة اون دو شونسون في القا كنت سري دو شونسوني لو كوتي انتيليكتويال اي لو بوبل كابيل بيان بوليتيزي ايزون كومبري لو تكست دو سي شونسون لا ابري اسمي ديك شمار تمورت ذاك يوم 2016 جو دي بروبليم افيك لونسيان سيستيم لونسيان سيستيم دو بوتفليقة جيتي ايكارتي دو تو كوم جيتي لينمي دو لالجيري موا كي ناسيوناليست موا كي دوني لو سون دو مون بير جيتي ايكارتي جي ابروشي ولا غدي اعزرين غير غدي قبض الارواح
J'ai approché un mouvement terroriste. Vraiment, Khalid Sattala est pendant 3 ans, Zerg de Choukren, ou alors, Zerg de Choukren, les maquistes, ou alors dans le combat réel. Le combat réel, c'est la Kabylie algérienne. Winibra, Farhad Mehdi, c'est le malheur de la Kabylie. Lui, sa secte de GPK. Ils sont là pour détruire notre Kabylie. Est-ce qu'il y a sinon les deux chansons, Ichenir, en 2016, anti-Mac. Alors, pour le Bdelgar Al-Vista, ma veste est toujours la même. Vive l'Algérie berbère et vive tous les Algériens sans exception. Kim la wali kaf. هيك انا دير لغه شي طوح حكيت لك نسقي معاك كوس ندوز ويتمي كنت فقط نكي يقي معاك كوس سي موا زري غير مكمل ما مكستن شغل بضيف يا حرش ايش كيخدم هذا مكستن واخا تسالي بوبليكاسيون يخدم في لاسن اكو دي لايف يخدم في لاسن كسر كسي بريمير كلش وعطيتنا في لي فيديو اكو لي جام لا فامي لي جام وغاد غسل التيرا باسكو زعما شوف يعني برافو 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 يعني كوما اون دوا لي كومباتر اون دوا كومباتر سيت سيكت شو درت سي فاس نسل الحمد لله قراك شوف اكثر من 20 اللي نشوفها في فيسبوك لو قال لي دينا انا ديبوزي في الاخ بلاك ناس ديبوزي انا ديما باسكو تفاف سمعي وليك مقرر درنو غابا ولا قبل ديال لا بلانت كيساو لي يد جيب علي زهير يساهم لي الباج يسمايا سما سي كابيل ماسي سات هناك اون ديبوزي كونتر توا 5 بلانت واحد كربرد دالي غا فرنسا سبيسيالمون بور فو كومبات دوفون لا جوستيس فرونسيز اي لا جوستيس الجيريان يا با دو سوسي مي يكون رجل غرا ديبلوكي كان كارلوس كارلوس راه عرفت ديبلوكي عرفت تقلب هذا تيبلوكي انا سمحي جي دي زادمينيستراتور ما والينا مال كان مال اونتوندو تبلوكي مي كروا موا توتالور جو فير ان ساكريفيس سو سوار جو شيرشي سون نو الا قاتل دابا باسكو جي بلوكي سيت سيمين بلو دو 20000 ماكيس فو كونت ما با ماكيس وشاين راه 20000 ميبيتون دي بلوكي في العرش كي تهضر معاك والله عارف دي بلوكي انا شاك اللي قراها مي روشاك ما مرحبا يسك او ميم طون سعد دير ان كرون ميساج كريم لاكورنر اللي اون تران دو فيغ دي ميساج هذا سينا كريم كما حاضر الملك في لا مانيبيلاسيون اثناء تسالي ندير لايف هو الاخسن شكان تورا شكان ناكد دي ميليتون دي ميليتون افيك ان سارتان نيفو مثل تسنا عضاك وذا مي روش مثل تسنا كريم مثل تسنا ضد عمرو تشجع انك كي انسولت كي تو بوس افير اون بيتيز نغن كينيش في فير اون بيتيز باش تروح للحبس نك كيضروح على روزكا نغن كيضروح على الحبس كي تروح لروزكا تينا كي زون بريفيو سا با مارشي بور او كوم سا با مارشي بور لا كابيلي انو بيخدم اسمحي كي نعاودو اسمحي سي ان ميساج كو جادريس بوليتيكمون كريم ثورتان جي رومار كاين شونجمون هذاك دي تشكيان لو بو دانتيليكتويل كي لو ريست بور تو مانيبولي بور دوني ان بون ايماج دو ماك كيما تغضى واليو ما تغضى واليو هاك دي هضر جونتيمون نغ انتيليكتويلمون نغ فولغارمون ابري تو سي تان ماكيست يفو سون ديباراسي فيف الجيري بلوريال فيف لو درابو الجيريان فيف نوتر غوفرنمون D'accord? Vive surtout, surtout notre armée. Notre armée qui est là pour faire face à tous ces imbéciles, à tous ces terroristes. On doit combattre pour notre Algérie. On s'en fout du gouvernement. Il y a un délit, je n'ai rien à foutre. Hein, c'est le temps qui va nous prouver. Notre nouveau gouvernement, la nouvelle Algérie, il a exactement 2 ans d'existence. On doit laisser le temps au temps. Pour savoir est-ce qu'ils sont compétents ou pas. تاكي ولا قالوا هيا شي طوح مدة طاف كريم كان يدي جوده واش كريم سولو سنس بزو شانن سولو مسير وقرف زريغة فاقا تواريغ لي لايف دقيق اوس مومون اللي تواريغ هذي بالحاج نايمة صالحي تروح على الحبس تواريغ ويا وسما واحد الختان اوس مومون تواريغ كاين كريم باسكو زريغة بينا لي فوتوري الدوار امينا ديورين العشاء سمحي ولا بغينا ديورين العشاء ناخذو صغير القماثه كي كون ندير كازي قلا هذا راح اسيني اكسر بلا باسي اسيني
يفرحت مهني اسيني يا عمر خوجه يويض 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 اريتي تنشو تي تاكوزي لي كابيل نكوني نكوني لا دري فيكتيم يبغى دا يرد لي كوبابل مي حشاش تي ولا اش يبوبلي يزيد درابو الجيريا دا يفض تفض يفض ليكستريميزم اللي ساعه 10 جوابي d'un côté qui parle sur l'Algérie. Vous n'êtes pas Algérien. Vous n'êtes pas Algérien. Vous êtes, les maquistes, vous n'êtes plus Algérien. Déposez vos passeports si vous êtes des hommes. Les maquistes, vous n'êtes pas Algérien. Les maquistes, vous êtes interdits de rentrer sur le sol national algérien. Vous êtes 1,5 million de chahides. Vous êtes indépendantiste. Cassez-vous. رحت للمروكا وليت كنورسو التيران فوز غادي كريي تو تان بيي سيلونجي نو ترزوليسيون خشمت دير كل وين اول نخدم اسمحي كان خشم لي الكل اسم نخدم ستاتو دي قليعه وكنا واكر قليعه اول نفك لي درابو على داخل تاكيت كابيلي انديبوندونت اي كري غي نتمتنو اي من الاخر وين سورا ولا ديونا استخدم دي كومونتاج درابو الجيري هي كريم من ياسر شو تبقى كيشوف بروفوكاسيون تغير ناس كريم الاثنين قمنتي يماثين الاثنين كي تراج لي فريزون دو لا كابيلي دو لا حاجه دو بي دي دو تو لي نو نورمال رشيد تاع بداك يقارن سي تون اي لي تون دو باسي ا دي زاكسيون تيرورست واش تا ريبونديري ولا مينا باسكو عجبات الحال ني الويليام شرب لا باش اللي فرحات ني باش فرحات هذاك يقاد سي ديكلاراسيون اون ني با موفمون تيرورست سي ميليتون يديكلار لو تيروريزم لو بلو نورمالمون دي موند ودي انتقال اسمي نيرا دي الله يبن كريم يوالا كان لي درابو ميرسي ويناس ديش كاع لي درابو الجيريا والله حار ويناس ما تفهمي كيف لقيتي سوفريتي دو سون فير اتونسيون اي اسيني روسي ميرسي يا كريم دو لوي راكروشي دو لو زوتي لي اسمع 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 اما ذكيتش اما كريم اما ذنك ليسي مو جيري ما ديالي اما كيست دي لايف خاسي لي جونتي يرش غانتي بور مانيبولي اي فو لي ليوري اي فو لولفي فو سورتير دو لا باج فو سورتير وستيل جات على لوكازيون دو سيكسبريمي On doit combattre la situation. Il n'y a pas de démocratie. Il n'y a pas de liberté d'expression avec ce genre d'individus. Ils sont criminels. Ils cherchent à nous mettre dans le chaos. Ils cherchent un bain de sang. Il faut les éviter. Ou c'est avec l'occasion à Marquiste de s'exprimer sur ma page. Jamais de la vie. Auriaouf. Auriaouf. C'est une page algérienne, Kabyle, Amazigh. Point barre. Tu voudrais d'avoir la flunion, à flapper, t'es le bienvenu, tu voudrais d'avoir un kiné, la secte, de Farhat Mahni, dégage. C'est comme ça, la dictature, c'est le de temps en temps. Ça fait du bien. Ah ouais, لا اسمع حسين زاهر وقيل ذاك عندك الزاهرة يا حبيبي اش كان هذا الانفيتاسيون شل هاك كمال خسر زرا يسمى تلقى حد قمال والله هي اسمها كيف الزاهر اش كان هذا الانفيتاسيون يا حبيب لكن تراجو تعال شوف تروح ترولا اكيد ولا عربي ترى في بوم دين ها هلا خرج معاه في دينا كاين يا حبيبي هلا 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 تقول غادي يدير كم كريم بالقاش النهارده انا ما نصوم زكاه هلا نو كوني صافي لقى تحسب مثل العجيت مثلا دي دونيس دي دونيس اللي اسمح دي دونيس يفوت توجور دوني دو لا شونس ا كيلكي كون كوني با يضرب واش يضرب ديال الجزائر يضرب خسار نتوحقر ياك كش واش ميدو لا توحقر ديبي لاج دو 7 موا ا 7 سكوند مون بير كي كومباتو بور ليبيري لالجيري سيغي لي كونسيديري كوم ان تيرورست اللي كاين قرين دي تمورتي دو مون بروبر غري اديني ني نبغى نفد ليه جامع تهضر على في ماني وهضر على في ماني كنت شنو غير ديال اللايف تسوى حبسه ونحقرني نو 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 نو
il y a une Algérie nouvelle. Cette Algérie nouvelle fait partie de la Kabylie. Pourquoi qu'on rentre dans la haine? وين يبغانا ديننا وين يبغانا دي خدمه البوليتيك ادي سور لو تيران ادي نعب المراديه هذه المراديه لن يرجزن سور لو تيران لن يرجزن يفوتوا بين تيران دونتونت هادشي لا فري بوليتيك ما تقيمو ديري تريبون الماتش يلعب ترجعوا يهدف كي لاكوب شو ني با فري شو ني با فري سي فو تلقي لا ان تلقي سي دي انكومبيتون اون بوليتيك تي خدمن اللي وجد نجبر الخدمه انت سرديت جدي في فرحه مهني جدي في فرحه مهني il ouvre le débat اسبريتو بريزيدون دو لا كابيلي ني كاز كان كون ادينا شي بريزيدون دو لا كابيلي ادخل مغان ديبا جو فير ابيل ا كل شيء سوا الجيريان سوا اوروبيان سوا كابيل بوزي مو دي كيستيون سي شو ا لونتور مي كوم جو سي كو شو با لونتور Je ne suis pas à Sciences Po et je ne cherche pas à être président, je ne le ferai pas. Je ne le ferai pas, je sais où sont mes limites. On est d'accord. Alors, on a dit là, on essaie de faire le Qubay. On est 500 personnes, c'est un Qaz. Là, on a dit qu'on a fait le Qubay, c'est le Mat, mais avec ça. On a dit que c'est où l'homme durant 20 ans de son existence, c'est le GPK, c'est le Mat. Et le Mat après le GPK. Tu vois, mais possible, on ne dit pas. Même avec ses propres frères Kabil qui sont contre ce projet de l'indépendance, voilà, il y a le débat. Parce que ce qui est nécessaire, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Mais Mme Gazitler ouvre le débat. Ouvre le débat. Ouvre le débat. Adresse les intellectuels Kabil, algériens, Kabil algérianistes, et vont te poser des questions. Est-ce que si tu es à la hauteur de. Te défendre. Il te fait que Dieu nous fait que je ferai, mais ce journaliste, ça fera un grand plaisir de le rencontrer. On te reprise. Il que ça sert à l'aïs matin, publier le débat né. Il que ça sert à l'aïs. Face à ces mensonges, il ne savait pas quoi dire. La seule phrase, il se dit qu'il y a un petit dîner, quand il les militants, ils actuellement, c'est dans une liste de burdens. صافي قبل كان الحقوق ضروري الا مشيتيني مولش نقدر نولي تسندي تبردات ايه نقدر نولي تسناش لي بيس ولا دي لي غاكودي باسكو يا ريان دو فوندي يا ريان تا ريان تي ان كوكي فيد تي بلوف دي جون سون تي بلوف دي جون كي زون با ان سارتان نيفو بوليتيك ني كولتورال اي سا سا مارش بور توا سون بلوس ماذا الكازيت اللي اوفر لو ديبا Ouvre le débat au Kabylie. Tu es honté algérien. Allez, ouvre le débat aux journalistes Kabylie. Aïe, chiche. Ouvre le débat aux journalistes Kabylie. Vous avez remarqué d'Afrimani. D'Afrimani, une serpillère en politique. Parce que tu n'as jamais été un homme politique, ce n'est pas vrai. Tekhnanassin, tu es licencié en sciences de Tekhnanassin. Oui, je suis d'accord. La deuxième question. حيث مثلا جاريت لا اولي وابري ارثا انا عاود نذكر نوتر ديبا انكور اون فا بروفوندير لي شوز كش تو ديفي دوفون تو لي كابيل كي نو روكارد غفر تون تيست دو دي ان يا خسوري لا تكنولوجي تبغى ان ستاد ان ايماجينابل في تون تيست دو دي ان لو كان دافا تو اي كابيل Moi, je vais me suicider en plein Alger. Je vais mettre une balle dans la tête. Khatar un vrai Kabyle, celui qui a du sang Kabyle. C'est le nid de Menis. C'est quoi il est? Ou le Kabyle, le Tchigaze. Il y a des gens qui ont provoqué une guerre civile. Elle est Tchigaze des familles à mourir. Ils n'ont rien demandé les pauvres. C'est un chien de la Kabylie. Ou il part, ou il khdem, l'asbarawis. Je suis en train de provoquer une guerre civile. Ce qui était de Messen, ou le Chine ou le Souin. Ils n'ont rien demandé. C'est des pauvres Kabyles, c'est qui des guerriers. Hamelin Tokberizensen, sans toi. Sans toi. Et tu veux les mettre dans une guerre? Et tu me dis, toi, tu es Kabyle Farhat Mahni? Impossible. Impossible si tu me crois. Va faire ton test de dire, c'est un assagin, nir de la dieu. Donc, quand tu as un test d'ADN,
هذا في شهر لي ريزولتا شويه كبير واحد قرب دماغ غير مالي انا جو في ديسباريتر ديفينيتيفمون سي ان نوم كي تو بارل ان نوم ديتيرميني كي سادريس ا توا مسيو لو تريتر فرحت مهدي اذا مقصر قال لي ادوما 21 اون دوغال على ليستوار نحطوش اي توت ليكيب كي ديغيغ اذا مقصر